Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan, banmandum ubena jeuneuh pujoe tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur. Nikmat Allah nyang paleng agong bak malam nyang mulia nyoe adalah dua boh nikmat yang insya Allah dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di teungoh-teungoh keuadaan nanggroe nyang hana meuoh saoh, kita masih mengimani Allah sebagai Tuhan, dan kita masih meyakini dengan seyakin-yakinnya agama yang diridhai oleh Allah adalah Islam. Di likot nibak nyan, nikmat Allah yang menggerakkan geutanyoe malam nyoe rela tatinggalkan rumoh, tajak deungoe dakwah adalah nikmat taufik dan hidayah. Deungon na taufik dan na hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk hadir bak teumpat dakwah. Andai kata Allah hana neubri taufik, andai kata Allah hana neubri hidayah, walau keudeh rumoh geutanyoe di sampéng meulasah, nyang bak dakwah han meugerak langkah. Pakon? Karena Allah hana neubri taufik dan Allah hana neubri hidayah. Kemudian, nikmat Allah yang lupa kita menghargainya adalah nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan. Nyoe geutanyoe di Aceh, Teungku, neupeubeda lé Allah deungon nanggroe-nanggroe laén. Di teungoh merebaknya wabah virus corona, bermacam-macam tantangan rintangan yang terhadapi lé geutanyoe masyarakat dalam mengadakan bentuk-bentuk keramaian, apakah itu dakwah, pesta perkawinan dan sebagainya. Akan tetapi, Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe, khususnya ureuëng Aceh. Di Aceh bak thon nyoe mantong jeuet peugét maulid. Di Aceh bak thon nyoe mantong jeuet talanjutkan deungon dakwah, walau hanya beberapa tempat yang memang biet-biet hana jeuet na dakwah, tapi watée tapeugét, alhamdulillah, selesai. Nyoe malam nyoe dakwah geutanyoe, talakée idin hana idin, geuneuk tham hana geujeuet tham. Artinya, semua daripada pihak-pihak pemerintahan, pihak-pihak penguasa mengatakan jangan lupa ikuti protokol kesehatan. Allah memberikan kesempatan kepada geutanyoe Aceh dari awai ke awai. Tetapi orang Aceh itu sendiri yang tak pernah memuliakan pemuliaan yang Allah berikan. Taatret sejarah tempo awai, di saat Jepang ineuk prang geutanyoe, diba senjata bermacam-macam hebat ingin menghancurkan bumi Serambi Mekah, Allah mencintai orang Aceh. Allah neubri beureutoh bom Hiroshima di Jepang. Jepang hana pih tapi crok iwoe keudroe. Yang kedua, di saat terjadi pergerakan antara GAM dan tentera ataupun RI bak watée nyan, aneuk-aneuk geutanyoe 2003, 2004, 2002, darurat militer yang cukup luar biasa. Aneuk-aneuk geutanyoe lam gunong hana jeuet intat makanan lé, beureukan na peurumoh lum-lum jak intat bu keu lakoe lam gunong. Tapi lam thon 2003 nyan, dikirim Raider yang cukup luar biasa keunoe u Aceh. Bak tiep simpang-simpang, mereka yang berpakaian hijau siap menjaga sehingga aneuk tanyoe lam gunong hana jeuet ditreun lé. Artinya aneuk-aneuk geutanyoe pejuang-pejuang Aceh GAM yang identik bak watée nyan, lam gunong geutanyoe makanan ka hana lé. Kadang-kadang bak pisang, boh pisang tapajoh nyoe ban demi perjuangan. Tapi Allah memberikan kesayangan Allah kepada kita orang Aceh. Allah neubri tsunami lé Allah. Akhirnya geutanyoe dan sebab musabab tsunami nyang beureukan lam gunong jeuet tatreun meusapat ngon syedara. Itu nikmat yang Allah berikan. Begitu juga berbicara dengan virus corona, Aceh berbeda dengan nanggroe-nanggroe laén. Walau corona itu ada, tapi di Aceh gohlom na ureuëng nyang bak simpang-simpang jalan rubah pék pok lagée manok keuneuk taeun gohlom. Tanda apa? Allah sayang kepada orang Aceh. Allah cinta ngon ureuëng Aceh. Akan tetapi kita orang Aceh lupa mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Selanjutnya, salam ma'assalam tapeulakée bak Allah, neupeutrok kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah nyang ka neupeuseulamat geutanyoe umat dari lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Salam ma'assalam kepada al sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu di tengah-tengah kehidupan geutanyoe umat. Siapa itu para ulama? Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibril an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umatmu dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng yang turi para ulama dan celakalah ureuëng-ureuëng yang mencaci maki para ulama. Bak malam nyang mulia nyoe lôn peugah bak droeneuh nak neuturi siapa itu ulama. Ulama ureuëng nyang leubeh iéleumé sajan droeneuh. Beureukat beliau ék geupeubiet mata droeneuh neuturi keubeunaran, neuturi keubatilan. Beureukat na beliau neutuoh cara ibadah siuroe seumalam limong boh watée. Syarat sah fasid rukun ibadah kita mengerti beureukat adanya ulama. Tuba liman arafahum. Bahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi ulama. Wal wailu liman angkarahum abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng nyang caci maki para ulama. Nyang keujeuet, yoh mantong na ulama sajan teuh, tapeumulia ulama mak dalam buleuen 12, tanggai 16, dua boh lampu nyang na di Aceh neupeulén lé Allah. Nyang saboh lampu nyan sangat toe ngon geutanyoe, bahkan cahya peungeuh trok bak gampông geutanyoe. Abu di Paloh Gadeng dicok pulang lé Allah. Lampu di Aceh Utara dan Aceh neupeulén lé Allah. Kemudian, bak uroe nyan, Allah neupeulén lampu nyang na di Aceh Rayeuk di Pakui, Abu Din di Pakui. Bak uroe sineujôh uroe nyoe, bak uroe sineujôh Abu di Paloh Gadeng, Allah neupeulén lampu nyang na di Aceh Rayeuk, daerah Pekan Bada, Abu Dihurah. Abu Dihurah neuwoe bak Allah bak uroe sineunjôh Abu Dipaloe Gadeng. Apabila ulama neucok pulang lé Allah, tetapi geutanyoe hana merasa sedih dengan kepergiannya para ulama. Apabila ulama neucok pulang lé Allah, tapi geutanyoe hana merasa gundah, hana merasa gelisah. Berita teupeu, nyang muda-muda, nyang dara-dara na pakai HP cilet, na bak media, baik itu Facebook, WA, Instagram, ada berita tentang wafatnya para ulama, tapi geutanyoe hana sedih dengan neucok pulang para ulama. Nabi menegaskan, "Fahuwal munafik." Pribadi-pribadi yang hana merasa sedih dengan neucok pulang para ulama, maka pribadi itulah pribadi yang munafik. Pribadi itulah pribadi yang munafik dan munafik. Aji sama-sama tabayangkan droe. Di saat tateupeue berita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Abu Mustafa Ahmad menghembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Banda Aceh. Pernah tidak kita bersedih? Na pernah weueh teuh? Ci renungkan ya, droe masing-masing. Meunyoe hana, hati itu adalah hati yang munafik. Soe beurasa soe, peu kheueh ureuëng biasa, peu kheueh ureuëng pangkat, peu kheueh ureuëng na jabatan, apabila tidak sedih dengan kepergiannya para ulama, maka pribadi itulah pribadi yang munafik. Keujeuet mak, bék beungéh-beungéh keu ulama, bék caci-caci ulama. Geutanyoe mak ureuëng gampông nyoe na beungéh-beungéh keu teungku mak? Hana mak. Na picrok-picrok teungku. Picrok teungku kon cok aneuk batée tacruk, kon cok parang talét. Óh geupeugét majlis taklim di meunasah na top umi jak. Na, peue uroe mak? Uroe Jumat. Peunoh-peunoh meunasah? Ulah-ulah mak. U luwa meunasah, lam meunasah soe, ha? Lôn yakin, seyakin-yakinnya, meunyoe gampông nyoe, insya Allah, ulah-ulah meunasah. Aneuk muda itu peunoh meunasah, ureuëng tuha peunoh meunasah, ureuëng inong peunoh meunasah. Pajan teungku, watée bagi BLT. Asai na sie leumo, sie kaméng, insya Allah ulah barang. Meunyoe hana nyan, pajan lom neugut teugempa nyan. Mak ureuëng syik lôn nyang lôn tuan mulia, bék na lam até lôn benci keu ulama, mak, bék. Berkat para ulama dan para syuhada berkiprah di tengah-tengah umat demi neupeugah kebenaran dan melenyapkan kebatilan. Seandainya hana para ulama, seandainya hana para syuhada, mungkin malam nyoe mak kon dakwah nyang na bak gampông nyoe. Mungkin malam nyoe mak meutuwah hanya panggung-panggung sandiwara, tapi terwujud dakwah, terwujud maulid, berkat daripada perjuangan para ulama, maka bék coba-coba hina para ulama. Paléh-paléh uleueng beunteueng, bak meukaleueng han dilanggar. Paléh-paléh akai ureuëng, han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheuet, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan ka neubijéh ureuëng, bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bajeueng asai mula. Nam po mé? Mupo mé? Selanjutnya, kata-kata takzim keikraman yang mulia kepada ayahanda rohani geutanyoe, lampu nyang na seuniréng geutanyoe abadi di Babah Buloh. Kemudian tameudoa bak uroe malam bak Allah, abadi nyang keuadaan sehat, nyang hana sama lé lagée beurokon. Tameulakée bak Allah, bak Allah bri keuseuhatan. Kemudian takzim kepada abi, abiya, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di kampung nyoe dan sekitarnya. Kemudian takzim kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Imum Syik, Teungku Mukib, Tuha Peuet, Tuha Lapan, unsur muspika, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa nyang na lam gampông nyang mulia dan sekitarnya, kemudian tamu undangan nyang lôn tuan muliakan, dan kepada seluruh jamaah pendengar dakwah. Siploh jaroe ateueh ulée, leubeh dilée lôn lakée meu'ah andai kata malam nyoe dakwah han trok poh 12. Siploh jaroe ateueh ulée lôn tuan lakée meu'ah. Karena lôn tuan uroe nyoe trok keunoe bukan dari Meureudu, tapi dari Nagan Raya, Suah Puntong. Malam barosa lôn tuan di Blang Pidie. Malam teulikot nyan lôn treun keunoe Banda Aceh. Buklam lôn ék lôn keudeh u Nagan Raya. Acara dakwah maulid bak dayah gurée lôn tuan beserta pelantikan pengurus Rabithah Alumni Al-Qasimiyah Kabupaten Nagan Raya, Aceh Barat dan Aceh Selatan. Artinya alumni Darul Istiqamah Bireuen nyang pernah beuet bak Abu Qasim TV geuikat dengan Rabithah Alumni Al-Qasimiyah nyang na di Pantai Barat Selatan. Jadi buklam lôn ék dakwah ka jeuem poh 11, poh 1 lôn tuan treun. Kemudian lakée idin bunoe hingga cot uroe timang, paih Jumat lôn tuan trok u Meureudu, jak Jumat, lôn woe Jumat siteungoh 3, lôn istirahat siteungoh 4 lôn beudôh, kemudian manoe-manoe siap-siap poh 5 lôn langkah keunoe. Jadi malam nyoe lôn tuan jamé, droeneuh ureuëng preh jamé, alangkah hana adab meunyoe jamé gohlom geuwoe, ureuëng preh jamé ka leubeh awai geuwoe. Maka malam nyoe mak dakwah neumaklumi ureuëng nyang peugah haba keuadaan hana sehat dan lôn teulalu agak-agak mumang, bunoe deungon lôn duek lôn peugah bak ureuëng nyoe, lôn jak éh lam moto meurumpok éh teungoh jeuem. Malam singoh insya Allah matang geulumpang dua. Alheuh nyan uroe Minggu beungoh di Simpang Balek, uroe Minggu malam Senin langsung u Peureulak. Jadi malam nyoe mak dakwah, peue nyang lôn sampaikan tameulakée bak Allah, beuna manfaat keu pribadi lôn dan keupada geutanyoe bandum. Meunyoe meunan mak meutuwah, berbicara masalah dakwah, pakon geutanyoe di Aceh, ateueh nama na maulid beumeusti na dakwah. Sang-sang meunyoe na maulid hana dakwah, lagée ureuëng sôk luweue hana bajée, han mangat asoe teuh. Dan adak treb beutapreh, contoh geutanyoe maulid ka lheueh, tapi dakwah preh sit pajan na watée teungku, meurumpok teungku sakét na ulée. Bukan. Pakon teungku dakwah beumeusti na lam maulid? Ternyata menurut Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti menyatakan dalam kitab Hawi lil Fatawi, limong boh syarat keu ureuëng maulud, baru maulud nyan geutueng lé Allah. Hana tergolong dalam maulid nyang bid'ah, lagée nyang hafai-hafai lé awak nyoe. Nyang pertama, syarat keu ureuëng maulid beuna baca maulud. Kiban teungku baca maulud, taundang ureuëng meudike, geubaca kitab Berzanji, geubaca kisah dalam Berzanji. Nyan ka itamong lam syarat keu ureuëng maulid. Nyang keudua, syarat keu ureuëng maulid, ada pembacaan Al-Quran. Bunoe qari geutanyoe, aneuëk geutanyoe ka lheueh baca Quran. Nyang keulhée syarat keu ureuëng maulid, beuna hidangan makanan. Nyan ka pasti. Ureuëng inong lhée buleuen gohlom maulud ka geumeukaôi. Ya Allah, neubi, ya Allah, manok nyang ikat ceurapée nyang puléh, ya Allah, keu khauri maulud. Keu khauri maulud manok ikat ceurapée. Kemudian nyang keupeuet, syarat khauri maulud ada silaturahmi. Taundang gampông-gampông dijak keunoe nyoe kheun silaturahmi. Nyang keulimong ada mau'izah hasanah, tukang sampaikan kebenaran dan nyatakan kebatilan pada umat. Sehingga syarat nyang keulimong, khauri maulud di gampông nyoe baru malam nyoe terwujud. Maka mak meutuwah, meunyoe meunan, maulud adalah kon buet maén-maén, khanduri maulid adalah itamong dalam bentuk ibadah. Meunyoe maulid nyan ibadah, khauri maulud beu ikhlaih. Droeneuh umi nyang na i gampông peue? Peunteut. Droeneuh mak nyang na i gampông peunteut sawa nyoe. Na ikhlaih neukalon ureueng mulod? Beutôi. Soe lôn neusie manok potong manok gampông. Lé manok gampông. Teuta-eu bena rak manok potong na droeneuh. Jeuet neusie manok potong bèk salah sie ya. Bèk sampai neusie manok mirah. Nyan manok mirah, meunyoe han paih-paih dagun ngon silop swallow mangat kab silop swallow. Nyang keudua, syarat khauri mulod bèk na ata hareuem. Bèk neujak khauri mulod ubé-ubé raya, tapi neupakèk péng hareuem. Teuh péng hareuem salah saboh ata riba. Kiban teungku geukheun riba, cok 1 juta, bayeue 1 juta 100. Nyang mana 100 peuleubeh nyan ata sesuai lam akad janji. Meunyoe hana lam akad, lôn mutang péng bak droeneuh 1 juta, hana program bayeue 1 juta 100, di ureueng utang hana geubayeue 1 juta 100, di geutanyoe hana tameujanji bayeue 1 juta 100. Watèe tabayeue, tajok péng gob pulang 1 juta, tacok laén nyang keh 100 ribèe, takheun bak po péng, "Hai, nyoe ucapan teurimong geunaséh lôn, ngon péng droeneuh 1 juta, 10 juta meurumpok péng laén lé lôn. Nyoe teurimong geunaséh." Nyan geuyue Nabi. Meunyoe uroe nyoe mak riba nyan hai abu, jak intat u rumoh droeneuh, jak thok-thok pintoe. Rentenir atau bank keliling. I gampông peunteuk sawa nyoe na. Ha? Ka beudiyeu? Ka hana muphom lôn, putra di hai beukeucroe. Andai ka hana jiôh meureudu ngon nyoe ka hana muphom lôn. Ka beudiyeu, alhamdulillah, nyan bèk na tanya inoe. Peugöt laju pamflet, "Kami menolak bank keliling dan rentenir." Alèh nyan na lom daerah lôn deungoe, masa inoe hana, meudum nyan ka beutiyueb. Laén that habéh lom beutiyueb. Toh, na program gampông deungon istilah SPP. Péng gampông jeuet utang keu ureueng gampông, syarat peuleubeh 10% watèe bayeue. Ata nyan na inoe. Ka mutôp, alhamdulillah. Berarti meunyoe kheun ka mutôp, beureukat na. Alhamdulillah hana. Bèk na lagu. Pakon, geutanyoe takhanduri maulid demi meurumpok syafaat bak Rasulullah. Tapi riba tiep uroe takonsumsi, riba tabuta lam gampông, bukan syafaat yang kita dapatkan, melainkan laknat daripada Allah. Ada satu hadis dalam kitab Syarkawi Al-Tahrir, jilid yang kedua, bab riba. La'ana Rasulullah akala riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasulullah yang pertama ureueng pajoh riba. Yang kedua muwakilnya riba. Yang kelhèe syahidah, saksinya riba. Yang keupeuet kitabah, ureueng tuléh-tuléh teuntang riba. Hai teubiet péng riba nyang hana soe urôh, ureueng tuléh-tuléh ataupun ureueng urôh, saksi nyang jipeugöt saksi watèe jisalahkan péng riba, ban peuet droe ureueng nyoe keunong laknat bak Rasulullah. Kiban makna laknat Rasulullah? Dibenci kita selaku umatnya Rasulullah. Maka takhanduri maulud tujuan meurumpok syafaat, tapi laknat meurumpok gara-gara geutanyoe mantong mulatamah deungon riba. Kemudian nyang keudua, ata hareuem bèk na, bèk pakèk péng leupie. Na teupeue mak péng leupie? Péng éh. Kon éh batèe hai bangai. Éh jih. Sikilo lah 700, 800, awak nyoe muphom. Aneuk-aneuk droe muphom. Nyan tanyoe Teungku Imum, teukeudi telepon lé awak nyoe. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Pajan malom, Teungku Imum?" "Dua uroe treuk." "Göt, Teungku Imum, neubuka rekening, lôn kirém péng lôn bloe leumo lhèe boh." Rhot HP Teungku Imum. Hantom geudeungoe sidroe ureueng lhèe boh leumo mulod. Pop, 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 pane leumo. Bèk le that teumanyong Teungku Imum, leumo leupie, ya, leumo leupie bèk cok. Teuh dagun hana masak. Teubalek nyoe le that kaya awak nyoe maka, ilakoe tanyoe jameun geujak meuranto muploh thon. Hai tem kaya-kaya. Aneuk tanyoe sithon di Jakarta ka kaya ai. Sawét ibloe meuhektar, iék moto Pajero, tanoh blang cukôp luwah. Sithon barô imukat, pi mukat, imukat breueh. Watèe tacék-cék rupa jih lam breueh na breueh. Droeneuh beubangga aneuk mia aneuk na imukat lam breueh na breueh. Watèe iba haji neujak. Mak, nyoe teuka hana lé covid, mak jak haji beuh. Hana payah setor-setor, langsong haji plus. Nyan neujak, neujak. Ata aneuk neujok. Plus 90 juta, uroe nyoe beurangkat, uroe nyoe trok. Nyan tewoe haji tamah nan, Hajah Mariana sabu-sabu. Alèh nyan nyang keu lhèe lom, bèk na lakèe ureueng mulod nyan pèng lawét nyoe. Nyang lakoe neuhareukat lawét nyoe. Lakoe neuhareukat, aneuk neuhareukat bak keudè kupi. Iduek poh 8 suboh ibeudôh. Pèng B. Pèng syik. Na syik keunoe? Hana. Na syik keunoe? Hana. Tapi otak kèe hana patéh dah. Syik hana, toke na. Nyan pèng syik nyan jak khauri mulod hai tu. Lakoe droen meunang malam baroe 30 B. Saboh B 70 ribèe, 30 B 2 juta situ. Woe rumoh bloe manok, bloe iték, keupeue jak khauri mulod. Nyang keutuo ngon iték nyang geupèh dekat ngon ira. Ka, buka woe lam bazar. Kemudian lam khauri mulod bèk meuadok inong-inong agam. Ureueng inong uroe mulod hana payah jak meulasah hari. I rumoh idéh boh bu lam tausi lam dalam, jak intat lakoe. Na gampông lôn kalon man ka gampông nyoe gampông laén. Gampông nyoe hana jak taho nyan. Gampông laén lôn u, asai ka mulod nyan ureueng inong ka manoe boh budak. Ya Allah, lip upah mirah. Muka putéh, aki itam. Rot keunoe meulasah selfie-selfie, kamoe mulod. Ka meuadok inong-inong agam, ka meukeuih-keuih, ka meurumpok ngon mantan jameun. Ya Allah, Bang Fauzi, ya. Pajan Bang Fauzi woe? Bang Fauzi beureukat di Jakarta. Awak jaroe, ya Allah, Bang Fauzi. CLBK dah. Cinta lama bersemi kembali, Bang Mulod. Nam phom di po. Oh, nam phom. Lôn peugah lagèe nyan, Abu, peurumoh tanyoe uroe nyoe, ureueng inong jameun nyoe beda ngon inong jameun. Ureueng inong jameun maka kilé hana meu'oh-'oh, teutap lakoe. Ureueng inong lagèe nyoe kana bahasa baru, nggak nyaman lagi ma papa. Idot lagi nggik, nggik, nggik rumoh ju. Wa ba'da khanduri maulid adalah khanduri syukur nikmat lahirnya Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali jeuet keu rahmat ban sigom alam. Bak malam nyang mulia nyoe lheueh takhanduri maulid, lheueh dakwah beuna perubahan. Dakwah tapeugét maulid karena cinta teuh keu Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh na bak pribadi Rasul itu contoh teladan nyang gét. Meunyoe meunan, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah, Nabi Muhammad umat jahiliyah udeb meukelompok-kelompok, Nabi Muhammad berdakwah mempersatukan umat jahiliyah. Mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala, mereka menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Maka, cok iktibar lé geutanyoe gampông Peuntiet Sawang nyoe, Maulid Nabi ka lheueh tapeugét, dakwah ka lheueh malam nyoe, cok iktibar lahé Nabi Muhammad mempersatu umat, geutanyoe lheueh dakwah beubersatu. Aneuk muda sabe aneuk muda beugét, ureueng tuha ngon ureueng tuha beugét, aneuk muda ngon ureueng tuha beugét, lam gampông udeb beurukon, bèk lam gampông udeb peucah beulah. Gampông Peuntiet Sawang na paké-paké, na dawa-dawa, meuyeuh rab tiep uroe. Paké ureueng lhèe seubab, Teungku, jadi bukan nyoe bukan. Nyang peurtama gara-gara harta. Ureueng syik neuwoe bak Allah, tinggai lampôh, tinggai blang, tinggai keudè. Rayeuk ka abang, ubit ka adék, atawa na dua boh muka keudè ban dua boh ka abang. Adék ijok lampôh, ikheun lé adék cut bang, neubi muka keudè keu lôn saboh, lampôh taphok dua teuh, siblah keu droeneuh, keudè keu lôn siblah. Kheun abang, ikah ka tueng lagèe ka lôn atô. Kheun adoe, meunyoe lagèe nyoe neuatô, hana kutueng, neucok keu droeneuh keudè mandum. Droeneuh kon abang lôn donya akhirat. Gara-gara harta iteubiet bahasa, Droeneuh kon abang lôn donya akhirat. Penyebab anco harta. Lam gampông dawa ureueng ka lagèe nyan cit. Nyang na meurumpok bantuan di ureueng-ureueng sot, ilôn sapeue tan. PKH pih jih, rumoh rehab pih jih. Lôn sapeue tan. Ipakeuchik lhèe buta, lhèe hana geu-eu droe, hana geupeujok isyarat ma tok-tok. Nyoe meuseue pakeuchik, ka lhèe hana geukheun lé ureueng nyoe. Sang na sigoe-goe. Gara-gara harta. Kemudian, yang kedua, pecah belah lam gampông faktor pangkat jabatan. Tiga piléh keuchik, tiga meukelompok ureueng. Na calon keuchik lhèe droe, lhèe boh kelompok. Nyoe bèk neumeudawa-dawa piléh keuchik, soe nyang ék-ék neutôb nyang gèt. Hai teungku, hana gèt bandua, bro. Sidroe peurampok, sidroe pencuri. Calon keuchik dua droe gampông Munteun, sidroe peurampok, sidroe pencuri. Nyan tan piléh. Piléh pencuri. Peurampok, harta icok ureueng ipoh. Pencuri hana, ilôn lôn hana ureueng gurèe cuma tang gèt pancuri ngon peurampok. Teukeudi ék calon keuchik dua droe ureueng gèt, bandua gèt, piléh nyang tergèt. Meuseu gèt bandua gèt, man sidroe leubeh agak saleh bacut. Piléh nyang saleh nyan. Meumiroh brok bandua. Piléh nyang gèt bacut. Nah, nyang bèk dawa-dawa. Salah digaji keuchik ka kandô that. Hana payah meudawa, hana payah jumoh that deh. Adak keuchik pada gampông keuchik nyang gampông nyoe tak inoe duek. Nyang jalan nyan teutap lagèe riek deungon inoe. Pada kasoe jeuet keuchik, pada kasoe jeuet dewan. Nyoe lam gampông sigoe piléh dewan, sigoe meuyue ureueng. Na caleg peuet droe, peuet droe caleg, woe keunoe gampông, peuet droe tim sèh. Tim sèh A hana gèt ngon tim sèh B, tim sèh B hana gèt ngon tim sèh C. Nyang duek dewan gob, nyang cok gaji gob, nyang ék moto Fortuner barô gob, Pajero gob, nyang tamah peurumoh gob, nyang meuyue tanyoe na bangai. Kan bangai ngeut inggik-inggik peuraka ureueng babah meuteumpat. Tok seunang seulama 3 buleuen, na ibi moto ngon jak kampanye. Plôk rukok Magnum lhèe boh, nyang masa saboh, saboh boh. Nyan duek peugah haba, ya Allah, donya ka tanyoe sa. Nyoe Magnum na piléh nyoe, nyoe ya kuah nyoe gèt that. Insya Allah nyoe meunyoe aku terpilih 2024, 2029, insya Allah jalan meu. Ha, tapiléh, share bungkun. Nyang keuneuk kejadian. Dari jameun keu jameun, jeuet lé macam janji tanyoe di Aceh. Nyang keujeuet bèk meunan, bèk neupaké-paké, kaseb teungku. Uroe nyoe geujok bala lé Allah Taala, kadang-kadang paké uroe nyoe. Dari awai keu awai Aceh na putôh-putôh bala geujok lé Allah. Mulai phon lam karu, 30 thôn bansa Aceh dihudeb lam aneuk beudé, tapike han damé lé Aceh. Tapi watèe ka damé, dua jameun na rô darah. Meuribèe aneuk yatim di Aceh, meuribèe inong janda di Aceh, mirah bumoe Aceh ngon darah. Tapi kita lupa. Aceh neuseuôt mak beujujur, beujujur. Soe galak neuudeb ngon uroe nyoe ngon watèe karu uroe nyan? Beuraya neuseuôt. Soe galak neuudeb uroe nyoe ngon watèe karu? Galak that uroe nyoe kan? Si galak that, that, that galak. Nyan bukan? Soe lé neumeuratéb masa karu ngon uroe nyoe? Ha, nyan galak. Lam masa karu, ka tapeugah droe Teungku Imum di meunasah, rhoi mata lom dua. Ié idong geutijok. Ya Allah. Demi ya Allah. Beureukat Yasin kamoe baca, ya Allah. Demi ya Allah, kompi tentara nyang gampông kamoe bri pinah, ya Allah. Amin. Seulama lheueh damé meuteupeue doa dan baca. Amin, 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 amin. Dah. Na doa jaroe contoh, tapi ka bingung peuron. Ilôn inoe ureueng peue trok keunoe lôn Isya lôn demo ureueng peue. Nyan jaroe dong contoh, amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Nyang lagèe jaroe meudoa, nyan doa pasrah. Kan contoh doa, doa beudang. Lam masa karu, droeneuh neumeuratéb meukubu-kubu. Neubeudôh neumeujak keudeh. Pum! Ya Allah, Pak Zuma. Timpang peunoh nyan. Ya Allah, Pak Zuma. Pum! Bèk teubiet lé. Kon. Ya, apa timpang. Meuratéb 24 jeuem uroe nyoe tan teuingat lé keu Tuhan, seunang bukon lé. Nyang keujeuet paih watèe karu, meunyoe ka that paih watèe karu. Lam masa karu wisata sawah na. Lam masa karu Bantai Iliek na. Meunyoe bak lôn deh lam masa karu Pantai Manohara na. Lam masa karu awak meucewek di depan na. Lam masa karu awak sôk bajèe keutah na, sabab na soe priek. Uroe nyoe lhèe ho ka awak bri lôn geutak nyan. Lam masa karu dayah bunoe. Ilôn na gurèe mak Ibireuen ka malém, hana sengaja malém. Gurèe bak gampông, lôn meutangguli. Coba deuek gurèe, lôn nyak hana program jak beuet 42. Lôn karu ka malém, nyang keujeuet lam masa karu lôn ureueng malém. Nyan mak meudua. Nyang keujeuet that paih karu lam ureueng. Meunyoe karu cit hana, hai dum buka cit, hai dum cit. Nah, sabe-sabe hana, sabe-sabe lima, ya. Ureueng nyoe dumpeue na, aneuk bajeueng ceh talungki. Ah, awak boh bandit rasa mudah. Lakoe gob, teumok peurumoh gob, teumok peurumoh gob, uhu gob. Tertangkap basah seorang suami, teumok peurumoh gob, ihambo kak ulèe. Kata apa? Kata paih, karu lam dia. Kita nanggroe hana pernah mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Paih, paih karu ni. Ke bak kuhi karu lom, mana pecah tu. Dek kuhi, hi, ha. Tapi karu lawét nyoe hana udép, hana udép. Hana udép, hana udép. Ureueng reuloh dan rusak nyoe. Ya. Kemudian nyang keulhèe, penyebab pecah belah lam gampông, yaitu gara-gara ureueng inong. Oh, ureueng inong. Nyoe limong neuk neucara lôn na ureueng inong lam kawan, cit keunoe. Nyang peurtama, jempol. Jempol nyoe iduek bak peumimpin. Presiden, gubernur, bupati, camat nyoe iduek, Pak Geuchik nyoe iduek. Teugeujak saboh teumpat, kalau ka beureh, mantap, kinerja awak nyoe. Nyang keudua, telunjuk. Telunjuk iduek bak ureueng kaya. Ureueng kaya hana buet laén, buet donya-donya. Teugeujak keunoe nyan, tenda nyan ka cok ka peuduek keudeh, ata ideh ka ba keudeh, nyan jih ka peuduek keunoe. Gohlom keureuja ka pingsan awak nyoe. Nyoe duek, nyoe duek, nyoe duek. Nyoe ureueng kaya, oh, ureueng kaya, ureueng kaya, oh, ureueng kaya. Nyang teungoh nyoe, jari teungoh nyoe, ABRI, Polri, polisi, TNI, mereka harus netral. Jari teungoh ini netral. Alèh nyan jari manis tamsilan awak jih, aneuk muda. Aneuk muda beulagèe u muda, ié mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagèe u groh, ié becu asoe-asoe biasa. Nyang teurakhé keulingking nyoe ureueng inong, oh, ubit takalon. Leumoh-leumoh P3. Nyoe jaroe nyoe dum ho ilop lungo, lam geulinyueng ilop, lam idong ilop. Boh manok hana ngon teh, ngon jaroe nyoe teh lam bungkôh, blum. Matrok aju muda ni. Ya, ureueng inong. Nyang keujeuet ureueng inong, kamoe agam talom. Bubingkeng meutat, meusti kamoe nyoe brimob lakoe droe. Di luwa deh hana paih lakèe tembak kau. Tembak kau, mati kau. Ngon gob, ngon peurumoh, hana jeuet. Tembak kah, maté kah? I peurumoh icok icanca. Ah, ci tembak. Ci tembak. Nyai lakoe budé-budé, heup peue nyang na, heup ju. Bahaya ureueng inong. Adak kamoe mukat, meunyoe ureueng inong mubloe, han lheueh kamoe. Saboh bajèe 300 ribèe nyan geumita cara beujeuet 150. Geupèe, ah, mai dah. Watèe rhot paleuet cok bahô kamoe agam, iyum 300, 150 itu. Bahaya dah ureueng inong. Nyang keujeuet ho ka aneuk muda nyang na lam gampông, bèk neumeurupah-rupah inong. Tunangan droeneuh lheueh neuba, icok igob, biarkan icok igob. Lakèe pulang tunangan nyan. Inong kon saboh, maté saboh, siribèe timoh laén. Tanyoe aneuk muda beusok jual mahal. Kita laki-laki jangan pernah jadi pengemis cinta. Cinta kan bak jih tok, kata na. Nyoe hana, teukeudi meuseu sayang that bèk klik keu jih. Idroe keuh peue hana serius lé, ya. Meunyoe hana serius lé, tunangan lôn dua manyang ka pulang. Kon mangat, si manyang 2 juta, dua manyang 6 juta, pulang droe. Ha, nyan teuh pulang meunan bèk keu jih klik, di rumoh klik. Walaupun hana pajoh bulèe uroe rumoh deh, bèk keu jih, sang-sang hebat that jih. Bèk. Nyang keujeuet lôn mohon sigoe treuk, bèk gara-gara ureueng inong tameurupah-rupah ureueng inong teujadi peucah beulah. Itanyoe lakoe meunan cit, peurumoh iseulingkuh. Bèk jak sah parang jak tak gob, gob maté neutak, droeneuh lam peunjara, peurumoh icok igob sigoe treuk lom. Nyang keujeuet bèk pikeran beupah itu. Ureueng inong bukan segala-galanya, tapi peutra memutuskan silaturahmi bermasalah sampai ke syurga. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan silaturahmi. Mak ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Buka. Kemudian selanjutnya yang kedua, nikmat lahir Nabi Muhammad. Nyoe geutanyoe ureueng inong hana, meunyoe hana lahé Nabi Muhammad. Ureueng inong masa jahiliyah ngon yum keurupuk mantong meuhai yum keurupuk. Lôn ulang, ureueng inong masa jahiliyah ngon yum keurupuk mantong meuhai yum keurupuk. Begitu lahé bayi inong, ikuk uruek itanom udeb-udeb. Pakon? Ureuëng inong hanjeuet ba lam prang. Pakon? Ureuëng inong jeuet keu aéb keuluwarga. Maka ureuëng inong dianggap hana beuruntung lam rumoh tangga, ureuëng inong dianggap jeuet keu aéb lam rumoh tangga i jahiliyah, ikuk uruek bayi inong itanom udeb-udeb. Mak, na brok akai jahiliyah? Na paléh jahiliyah? Meunyoe meunan hebat tanyoe nyoe, soe buet beureukat Rasulullah. Rasulullah memperjuangkan harkat martabat ureuëng inong hingga ureuëng inong begitu berharga, hingga ureuëng inong begitu mulia lewat perjuangan Rasulullah. Meunyoe meunan mak meutuwah, wujud syukur kita kepada Rasulullah, memperbanyak solat. Ka jeuet tanyoe hebat beureukat Rasulullah. Jeulamé teumeuhai beureukat Rasulullah. Gampông Peunteuk Sawang, padum pasaran jeulamé nyoe? Padum, ha? 15, mak? Aci kalon pui. Oh, hi, hai ulôn. 15 manyam, di manyam 1 juta. Aneuk muda gampông peue nyoe? EU. Wah, ada jawaban. Ungkok EU 10 ribèe, si manyam 1 juta. Untuk ék ibloe si manyam, payah EU 300 bak. Untuk ék ibloe 20 manyam, payah EU 6 ribèe bak. 6 ribèe bak i EU, tasambong-sambong, trok Istana Negara Jakarta. Nyang keujeuet malam nyoe meunimbang sayang lôn kalon awak nyoe hai. Ya, mudah-mudahan. Dari muka weueh tu. Ini saya kuneng roh. Pike mak jeulamé lé mak 3 juta seumayang. Mak na sayang keu aneuk muda, mak? Oh, na sayang keu aneuk muda. Meunyoe sayang sapeue jeulamé jeuet. Bèk neubeuteun lé 15, 7,5 tulak jeuet lé geude. Sayang awak nyoe ruek meugaroe nyoe. Hebat geutanyoe beureukat Rasulullah. Ureueng inong nyang na di gampông Peunteuk Sawang na cinta keu Nabi. Oi, na cinta keu Nabi. Berbicara cinta, Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Man ahabba syai'a katsura dzikruh." Di barangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe droeneuh cinta keu Nabi, na tom neuseulaweuet, Umi. Aci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 100 goe. Alhamdulillah sidroe. Laén pat. Pat. Kana. Padahai su hana habéh, nafah hana payah bloe. Tinggai takheun sagai, "Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim." Tinggai teumosok. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ija meuseulaweuet, meuseulaweuet meurumpok. Umi, salah saboh jalan mudah rezeki hai Abu, deungon memperbanyak selawat. Simeurangkasoe malam ikheun seulaweuet 400 goe. Simalam dibaca seulaweuet 400 goe antara Isya ngon suboh, maka pintoe rezeki geubuka lebar lé Allah Taala keu ureueng nyang le meuseulaweuet. Beupasai deungon meuseulaweuet mudah rezeki, deungon meuseulaweuet seunang Allah. Yang pertama, dengan seulaweuet tadukung Allah bri rahmat kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng paleng geugaséh lé Allah, ureueng paleng dicintai lé Allah. Maka membuat senang Allah, mudah rezeki. Yang kedua, di kutika tameuseulaweuet geukalon geutanyoe lé Nabi. Watée Nabi geukalon geutanyoe, cintalah Nabi keu geutanyoe, nama geutanyoe na lam até Nabi. Watée nan geutanyoe ka na lam até Nabi, watée Allah neupeulée rahmat keu Nabi, teucurahlah rahmat tersebut kepada ureueng-ureueng nyang na lam até Rasulullah. Maka lôn mohon diploh jaroe ateueh ulée, ureueng masyarakat gampông Peunteuk, perbanyakkan selawat, insya Allah dikasih oleh Allah. Kenapa? Karena kita mencintai orang yang dikasih sama Allah. Nampak mak? Umi nampak? Mak neudeungoe siat, sahan trok poh blah. Meurulông uhi sahan trok mahom. Ah, gawat. Kemudian, ulama, kemudian yang kelima, Nikmat lahir Nabi Muhammad Islam nyang neuba oleh Rasulullah. Neupeurjuangkan Islam di Rasulullah hingga akhir kehidupan Rasulullah. Rasulullah keuneuk wafeuet mantong neujaga agama. Sehingga lam detik-detik keuneuk wafeuet Rasulullah, neuadhan lé Bilal bin Rabah watée suboh. Lheueh neuadhan lé Bilal, trok Abu Bakar. "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh?" Maka neuplueng Bilal keudeh u rumoh Nabi, neujak kalon Nabi. Paih geubuka pintoe, Nabi ka teuéh, han ék neubeudôh lé. Maka neukheun lé Nabi, "Bilal, riwang keudeh u meuseujid, peugah amanah lôn siat bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn Abu Bakar." Maka bak watée nyan geuplueng Bilal bagah-bagah keudeh u meuseujid, geujak peugah bak Abu Bakar geuyue dong imum suboh lé Rasulullah. Karena Nabi sakét. Watée geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, Abu Bakar mak bak geudong rubah pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, deuh deungoe su keudeh bak rumoh Nabi, maka Nabi geutanyoe mak teungoh sakét, neumat lé dua droe sahabat, lé Ali dan lé Fadal, neupangke Rasulullah neuba keudeh u meuseujid untuk jadi imam suboh nyang teurakhir. Lheueh Nabi neudong imum suboh, neubalek keu ujong para sahabat, "Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata uroe nyoe uroe Senin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe adalah uroe lahé lôn, dan bak uroe nyoe lôn akan berpisah ngon gata, wahai sahabat lôn." Nyang tacok iktibar lé geutanyoe putra, tentang pentingnya salat jamaah menjadi dalil di saat Nabi han ék neubeudôh lé neujak u masjid, di kutika geuteupeue lé Nabi Abu Bakar hana geudong imum karena ka pingsan, Nabi lam sakét neubeudôh, neumat lé Ali, neumat lé Fadal demi menyelamatkan salat jamaah. Meunyoe meunan, beujeuet keu contoh keu geutanyoe malam nyoe bahwa salat jamaah itu sunat, tapi dalil nyang menguatkan cukup le. Nyang pertama, Nabi keuneuk wafeuet, geubeudôh, geurandée lé sahabat untuk menyelamatkan salat jamaah. Peue tanda? Tanda salat jamaah itu penting. Nyang kedua, ada hadis Hamim. Kiban makna hadis Hamim? Hadis keinginan Rasulullah walau tak pernah terwujudkan. Andai kata kheun Nabi, lôn treun lam kampung-kampung, lam pelosok-pelosok, lôn rumpok ureuëng agam hana geujamaah, adak jeuet rumoh ureuëng agam nyan lôn tot, kheun Nabi. Lôn rumpok rumoh hana jamaah, ureuëng agam hana geujamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tot, kheun Nabi. Dubnan benci Nabi keu ureuëng hana salat jamaah. Ada hadis satu lagi, "La tasihhus shalah illa bil jamaah." Han sah sembahyang kecuali ngon jamaah. Meunyoe taeu ateueh lahé hadis, mandum geutanyoe meuramah. Karena geupeugah tasihhu, langsong han sah. Berarti nyang sembahyang di rumoh han sah cit. Maka ada ulama penafsir hadis, kalimat tasihhu dipertanggungkan kepada takmilu. Tak sempurna salat kalau tanpa jamaah. Nam phom. Nam phom. Meunyoe lakoe droeneuh, i bang leuhô na lakoe rumoh, i bang asa na lakoe rumoh, neukheun bak lakoe, "Hai lakoe, nyoe ureuëng agam droeneuh." Meunyoe ureuëng agam bék i rumoh sembahyang, na sah ya. Na tau jamaah lakoe droeneuh mak? Nah. Beungoh raya. Padahai ureuëng na bak keudè kupi. Nyang keujeuet kadang-kadang tanyoe teupeunyoe lakée meu'ah, kan? Makhluk nyang paleng hayeue neupeujeuet lé Allah, makhluk nyang paleng hebat neupeujeuet lé Allah, manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan sebaik-baik kejadian, itulah manusia. Nyoe geutanyoe nyoe teungku paleng sempurna neupeujeuet lé Allah. Oh, paleng hebat neupeujeuet lé Allah manusia. Tabandeng ngon binatang, hebat manusia. Binatang punya nafsu tanpa akal, manusia punya akal, punya nafsu. Hebat geutanyoe manusia dengan binatang. Tetapi hebat bak diri kejadian, bukan pada penilaian. Meunyoe bak penilaian, lheueh keu manok geutanyoe. Singoh beungoh ureuëng inong ci cok breueh bacut, cruk ikeue rumoh. Cok breueh, cruk, hôi manok. Krrr. Ijak manok. Na ijak manok. Na akai manok. Tapi kok dipuja. Ah, hana gai. Manok hana gai. Oh, tacruk breuh. Krrrr. Identik hai manok ngon kru. Ijak manok? Jawaban ijak. Pakon ijak? Padahai jih hana akai. Inoe tanyoe manusia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maghrib. Hayya 'alas shalah. Maknanya, mari kita salat. Na geubeudôh bak keudè? Oh, lakoe droe na geubeudôh. Soe göt lakoe droe ngon manok? Ah. Taboh contoh nyang paleng gasa lom. Nyoe bèk beungèh. Nyoe, ha. Itanyoe na lampôh bi. Identik pajoh boh bi soe biasa? Ah, bui. Nyan lôn sambung-sambung haba droe sagai. Bui, ibu kenal bui? Meunyoe inoe tinggai han bui, bui nak wéh nyoe. Bui, bui. Lhèe boh bui lampôh bi. Beudôh lakoe droe jak lampôh. Geuteupeue na bui lam lampôh. Geupeudong honda bak lampôh, geuhok-hok bui. Idang bui nyan. Hok! Hok! Idang bui, bui plueng. Na akai bui? Bui hana akai. Teuhok-hok iplueng. Itanyoe? Meuninggai ureueng-ureueng azan tan soe jak. Nyang duek icok panteue bak tutue-tutue biasa hana beudôh, nyang bak keudè kupi peulen lampu sagai. Ureueng po keudè kupi ngon ureueng duek padub dosa. Lôn ulang, wahai bapak-bapak nyang punya keudè kupi, watèe Maghrib gob iduek bak keudè dan hana geuyue seumayang, droeneuh ngon ureueng nyan padub dosa. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa syarikun lah. Ureueng bantu maksiat, maksiat jih. Muphom? Na muphom? Ah, meunyoe meunan mak meutuwah ureueng syik lôn, geutanyoe ureueng nyoe sineugét-neugét makhluk neupeujeuet lé Allah manusia, coba indahkan ata nyang ka geuneuk pindah lé Allah. Woe bak that, Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak para sahabat, para sahabat neuwoe bak Allah, Islam tinggal bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga ureueng nyoe Islam berada di tangan-tangan ulama zaman, artinya ulama akhir zaman. Lôn tuan ingin lôn tanyong droeneuh seuôt. Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe Islam nyang neukeubah lé Rasulullah? Nyoe Islam nyang neupeujuang lé Nabi? Meunyoe nyoe Islam nyoe titipan Rasulullah, geutanyoe peunganut Islam. Meunyoe Islam hana tapeurumeun, meunyoe Islam hana tabina, meunyoe Islam hana tajaga, kira-kira Rasulullah sedih atau tidak? Nyoe geutanyoe nyoe. Ka jeuet haba Nabi kata ureueng kurang. Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban. Permulaan Islam itu terasing. Watèe Nabi neudakwah jameun keu jahiliyah, dianggap lé jahiliyah, Islam nyoe agama peungasoe, Islam nyoe agama nyang membuat pecah belah. Nabi neumarit, "Wa sayaudu kama bada'a ghariban." Singoh saboh masa akan trok keu Rasulullah. Islam juga lagèe phon, Islam dianggap agama terasing. Uroe nyoe haba Nabi nyan ka terbukti tu. Kita hari ini orang Islam, tapi tak ada kekuatan di negeri kita sendiri. Ka trok peue gohlom? Oi, ka trok peue gohlom? Sama dengan hidup kita di ambang pintu kiamat. Hadis laén saboh treuk jeuet. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali nyang na nama Islam, tidak ada lagi Quran kecuali yang ada hanya bentuk Quran. Al-Quran memang na, tapi kadit ureueng jeuet baca Quran. Quran memang na, ureueng han geutem meuhuköm lé lagèe huköm Quran, mereka memberikan alasan Quran tidak ikuti zaman. Maka huköm mesti lagèe zaman. Quran na, ureueng le han jeuet baca Quran. Watèe pemilihan keuchik 2019, pemilihan keuchik serentak bak saboh Aceh. Lôn baca koran, rata kabupaten keuchik na nyang bangai baca Quran paleng ubit 15 droe. Pidie Jaya, bèk kupeugah keunoe re, Pidie Jaya aju. Pidie Jaya 15 droe keuchik bangai Quran. Man meudum Pidie Jaya nyang nanggroe ubit 15 droe, peue lam Aceh Utara. Hi gagah-gagah deh, kupiah ngok-ngok. Deh geubeuh ngong tok malu tujong. Astaga, alif dibareh a, nun dibareh na, keu ipoh mim juga bareh kum, culang in kuntum. Mana berat, mat lara dua barku duduk hang depu kena leubeh dah. Angka jeuet mak lôn kalon, mak bèk lôn peugah keu nyan. Lôn duek nyoe umu lôn, lôn rasa perubahan Islam lam gampông deuh. Sibuleuen keu sibuleuen, sithon keu sithon, Islam mundur, mundur, dan mundur, dan mundur. Lôn boh contoh nyang paleng ubit. Mak, bak droeneuh lôn tanyong, ubit-ubit lôn mak 2006, 2006. Glah-glah 6 lôn jak sikula jameun mak meutuwah, lôn kalon i Meuredu rata meulasah malam Jumat, malam Jumat bak meuseujid meusapat aneuk muda na udeb i Dalae. Na teuingat mak jameun na i Dalae meulasah? Ah, inoe na mantong? Ha? Ah, beutôi bu? Ana, jameun galak geuh, tadeungoe meulasah gampông jih. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Ajak meulasah nyoe. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Jameun aneuk muda mantong item pakoe keu meulasah. Rab Maghrib ijak meulasah, lheueh asai manoe-manoe jak nonton bola. Ipudeb beuet i meuseujid, aneuk muda iwée tangen nyang na honda woe u meulasah preh seumayang Maghrib. Artinya watée nyan na aneuk muda tem azan Maghrib. Uroe nyoe mak jaweueb beujujur nyoe pat meulasah. Nyang azan ureueng tuha pat aneuk muda, beubeutôi neupeugah bèk na peungeut lôn. Ah, ureueng tuha jujur that mantap. Teuma ureueng tuha azan, ék seumangat agama. Hoi, ék seumangat. Oke, ka boleh oke ko. Aduh. Sang-sang meumeulasah rab ubah, beutôi ubah. Deungoe ureueng azan, weueh, lom meulasah bak jalan, ya Allah, ya Karim. Dikeuthok-thok mi Maghrib. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Dah. Teukeudi suboh geuazan, jaga peuteungeut. Ureueng tacok jan limbot, jan limbot lam pike pane burung tujoh droe. As-salatu khairum minan naum. Anak muda jadi muadzin mantap, Muhammad. Allah, anak muda dah Maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat deungoe? Hah, awak berdua. Geupeureuhung ngon silang. Duek geupeureuhung. Asoe ka ék keunoe. Ka pup-pup. Jadi, teudakwah macam peungalaman na. Na model geubeuet u tan geupeureuhung. Tabalek keu coba dia ka pike gohlom galang. Nyoe geupeureuhung pih beupaih silang. Takupup ilôn lagèe su burung. Itu. Ah, deungoe mantong? Buka apa pasal? Oh, pasal. Anak muda jadi muadzin semangatnya bukan. Suboh anak muda azan, suara anak muda tinggi, insya Allah ureueng gampông jaga aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe na tawa, pak nyang tawa nyan. Na tawa nyoe silingka-lingka nyoe, meunyoe beuna ureueng azan suboh, jaga Tuhan. Kecuali klo. Anak muda di depan mantap. Anak muda jeuet keu imum taraweh, na mangat salat taraweh. 20 rakaat hana terasa. Saf lurus rapat anak muda. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki sampai waladdallin. Hai contoh. Seumayang meureubiet-biet. Watée amin ubé raya, su makmum pakon suara anak muda tinggi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Na mangat pohon. Mambil doa deh, Bu. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Nyai lamang tarawih. Nyan imum, bila geuretak nyan, poh 12 woe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Watée amin mantap. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berikut. Amin. Andai saja lam kitab jeuet dong imum ureuëng soe, malah jeuet. Meunyoe seandai jih lam kitab jeuet dong imum ureuëng soe, insya Allah makmum watée amin mandum soe. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nyang keujeuet ho geutanyoe beuna lam didikan agama. Lôn kalon aneuk muda mak kon han item azan, tapi malée. Pakon malée? Gara-gara hana ileumé. Nyang keujeuet aneuk muda jak beuet deungon ilmu hidup jadi mulia, deungon seni hidup jadi indah. Geutanyoe beuna seni udeb. Nyoe lagée nyoe, nyoe gét hi lagée nyoe, buet ureuëng tuha, buet ureuëng muda. Ureuëng tuha, geutanyoe jak cut-cut nyoe that galak geuh. Geucok keureutah plastik galak that ka lheueh droe. Nyoe buet aneuk muda jak cok bungong janda bolong na icok. Cok bungong, peuduek bungong, boh lampu klip-klip nyoe, nyoe buet aneuk mu. Bahkan deungon seni hidup jadi, bak agama beuleubeh lom seni. Aneuk muda jadi muadzin. Hai, bèk lé. Teuh kupeugah tadi, ramai-ramai nan turi. Pajan meurumpok? Bak TV. Ramai-ramai mak udeb seni, peue-peue nyang ikalon jeuet lagu. Ikalon ureuëng plueng-plueng beungoh jeuet lagu. Hei, lari pagi, tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani. Jeuet lagu. Teukeudi ramai-ramai jak gampông Peunteut nyoe. Ureuëng gampông nyoe buet mandum pula-pula pisang ayam. Paih trok rumoh deungoe koh-koh pisang. Nyan jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Banyak orang mengatakan, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet lagu. Nyang keujeuet aneuk muda meulai singoh, cok mic azan. Tapi bèk lam bom. Bèk teuka jak mak mi baju. Teungku Syukur Meureudu geupeugah buklan beuna seni. Tapi agaknya lagu Rhoma buklan. Berarti jeuet peulop dangdut lam azan, bèk coba-coba. Gambo lé kuimu mé. Tahu kuimu mana? Kui na nak kawan nyana. Oh, itu. Nyang keujeuet, si tokoh-tokoh bèk likot nyan na geudua. Nyoe ukeue reumbah, tokoh-tokoh nyoe pasal likot tokoh, lakèe mah tokoh. Bèk deungoe lôn jak azan muda ka meulai jilho jih phon jih. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ho pangsi, neupasoe lam umpang lam krueng sawang dia. Ka jeuet beuna ileumèe agama, meunyoe meunan han udeb agama meunyoe kon deungon peundidikan ilmu agama. Lôn tanyong di Peunteut nyoe na hawa Islam beuberkembang? Na hawa di Peunteut Sawang nyoe Islam beujaya? Oh, na hawa. Lôn akan lôn sambong kata-kata sambutan droen meunoe. Watèe gobnyan peugah haba meunoe, lôn lam moto teungoh ku. Ingat lôn peugah gét peuceuramah laén. Peue seumangat. Meugrub mudah peugah-peugah meunoe. Sebab dah teungoh ku meunoe. Pak Putra teungoh nyoe ma ni jak jok anu. Soe ceuramah hék lôn. Rupa jih luar biasa seumangat bak geuchik lôn. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyang keumeunang pidato di Aceh, meunyoe Jawa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, di Aceh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Panggilan. Nyoe lôn peugah malam nyoe cara nak udeb beuet. Ya, insya Allah, ata Pak Geuchik peugah meunoe akan meusambung, insya Allah. Ya, meunoe. Hana cara laén cara Daulatul Islam. Dan Islam itu ada pemimpin. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Al-I'tisam fil I'tiqad, pun peugah, "Ad-dinu asun wa sultanu harisun." Agama pondasi, pemimpin penjaga. Tapeugét barangkapeue jeuet gampông peunteut sawang hai tem gét, meunyoe kon pondasi gampông agama. Hai tem gét agama lam gampông peunteut meunyoe hana pemimpin nyang tem jaga agama. Ka, meunyoe meunan, lôn wie ileumèe bacut peungalaman nyang ka meupeugét lé kamoe idéh Pidie Jaya padum-padum boh gampông. Kiban cara lam gampông nak gét agama hanya saboh konsep nyang Nabi peugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Dengan beuet Islam akan hidup. Tanpa adanya pengajian, jangan pernah bermimpi Islam di tempat tersebut akan bangkit Islam tanpa didikan agama. Meunyoe meunan di gampông peunteut sawang beu udeb beuet, ureueng muda beu udeb beuet, ureueng tuha beu udeb beuet. Hai Teungku, beuet na, kan beuet na, beumeuledak awak jak beuet di masyarakat. Meunyoe beuet na, jameun nèk tu tanyoe ka na beuet. Petak ureueng peuet droe, lapan droe, lapan droe, sikureueng droe, 10 droe. Seulama na Sirul Muhtadin, ngakui tidak? Seulama na Sirul Muhtadin, meuhi ramé bacut nyan pih kon droeneuh awak jih. Ureueng inong urat kan pakai syarat si. Adoe beutôi-beutôi bangai pada ubi tapi. Gigi, gigi dia ubi. Beuke lé kiban bu urat kan, beuke. Tahu. Masih. Hai, lam kitab Uqudul Lujain ataupun kitab Jawa, Jawakir Jawahir, dosa pertama para lakoe. Oh, lakoe, oh. Oh. Dosa pertama para lakoe dimeungadu lé ahli bak Allah. "Ya Allah, nyan lakoe lôn, ya Allah, gohlom ditunaikan hak-hak lôn. Lôn hana peuturi droe, hana peuturi lakoe. Lôn hana kutu'oh seumayang, hana dipeuturi lé lakoe. Lôn, ya Allah, hana kutu'oh kiban kadar abéh halangan, hana ipeunoh lakoe." Nyang keujeuet lakoe beumeungerti sampai detik abéh halangan peurumus. Kadang kan, inoe meunyoe nyoe seuôt, meunyoe kon meuseuôt. Pabéh saja. Hai. Kamoe lakoe, pajah meundeuk sampai trok abéh halangan droe, contoh. Meuseu abéh halangan droe rab meugreb. Lam watée abéh halangan nyan, andai kata neutakbiratul ihram salat asar lat watée, nyan droeneuh wajéb seumayang asar, wajéb qada luhur. Ateueh lakoe peurunoe, "Hai mai, gata abéh halangan tanyoe rab meugreb. Andai kata lam abéh halangan nyan taseumayang lat watée, sama deungon gata wajéb asar, wajéb qada luhur. Teuma nyoe kai tamong meugreb, tabeudôh tamanoe laju, taseumayang meugreb, taqada asar, taqada luhur." Lôn tanyong droe jaweueb, seulama neumeukawen, na tan geupeurunoe tanyai lakoe? Dengarkan baik-baik. Nyoe keuh modal, nyang ka jeuet tanyoe beuna buet Teungku agam. Kan hanya modal duit doang. Lôn jeuet keu lakoe peuteun lôn na péng jak lé asèe jak. Kon nyan tok modal Teungku kon. Peurunoe aneuk agama. Qu anfusakum wa ahlikum nara, tugaih lakoe jaga droe, jaga ahli daripada apui neuraka. Tugaih lakoe jaga peurumoh, jaga aneuk daripada apui neuraka. Nyoe tugaih lakoe. Kon meuaneuk-aneuk mantong. Awak ploh-ploh brat na lé sinyak. Kon. Nambah. Meunyoe meunan, empat na pageusyik, na tokoh-tokoh gampông, nyoe lôn mohon di gampông Peunteut nyoe, watée rapat pembubaran panitia dakwah, hôi mandum ureuëng masa gampông peugah rapat. Rapat peue? Pembentukan kanun desa untuk membangkitkan agama. Kiban deungoe keunoe lagée kamoe peugah kamoe jih. Ureuëng tuha mandum wajéb jak beuet, aneuk muda wajéb jak beuet, SMP, SMA, remaja wajéb jak beuet. Kiban cara deungoe keunoe. Nyang peurtama, ureuëng tuha peugét KK na i gampông tanyoe 100, meuseu contoh, oh, duson tanyoe 80 deungoe bunoe. 80 boh KK lam duson nyoe wajéb jak beuet 80 droe keupala keuluwarga. Ta-eu teuk lam 80 droe nyan na ureuëng nyang ka tuha nyang karab-karab game over. Arab SD, arab meninggai. Ta-eu teuk meu 70 droe, 10 droe karab meninggai, boh 70 droe lam absen. Nyoe 70 droe nyoe wajéb jak beuet, meunyoe hana geujak beuet, geujak seutôt pageusyik lakée idin. Pageusyik, malam nyoe lôn idin. Pakon lôn neuwoe keudeh dah. Namun nama sih. Meunyoe hana geupeugah sapeue, pageusyik hôi absen. Hai geuturi ureuëng, beda-beda hôi. Abdullah Majid na ijak politik. A Hamid Sulaiman na ijak Bu A. Minggu keue Hamid na ipreh lom Bu A lam. Minggu keue ipreh lom Bu A lam. Si Hamid ka na A lhèe boh lhèe goe minggu, dalam kanun gampông, beudôh Pak Geuchik bloe saka 2 kilo bak keu lhèe goe minggu A, jak u rumoh ureueng hana jak beuet jak pingan. Assalamualaikum, Ku Hamid. Waalaikumsalam. Peue na pakat Pak Geuchik? Oh, cok saka lé, cok saka, cok saka, cok saka. I gata tapreh beuet lhèe goe kah, na teuingat lam rapat, oh, teuingat dah Pak Geuchik, wah, na teuingat aku. Apabila tapreh beuet lhèe goe keu lhèe goe lôn pingat, lheueh lôn pingat mantong tapreh beuet, lôn keuchik dan kabinet-kabinet lôn, imam, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh gampông, leupas tangan ngon rumoh droeneuh meunyoe hana tem jak beuet. Kiban makna, keucuali keumatian, lheueh meuseumiyueb abéh urusan, jak ba tunangan aneuk, jak peunikah aneuk, intat linto aneuk, jak samadiyah, bèk neupakat kamoe tokoh-tokoh gampông, peudeuet neujak keudroe laju. Dijeuet? Eh, dijeuet? Ya. Nyang keudua, aneuk muda. Na aneuk muda lam gampông 80 droe. Apabila hana jak beuet, kecuali kemang jih ka meurantau, Pak Ilhok tinggai, na buah angke woe jak. Nyoe nyang mantong aktif di gampông. 80 droe. Ban 80 droe wajéb jak beuet. Meunyoe hana jak beuet, keutua pemuda glung honda jak cok. Linto barô nyang tamong gampông hana jak beuet 100 ribèe denda. Uroe nyoe pakat beuhe linto barô nyang tamong gampông tanyoe hana jak beuet, ya awak gampông meudaya. Peusalah lé gob. Meunan peucah tamong gampông gob seumayang, itu nyang lam gampông dan seumayang. Peureuséh lagèe meulintèe yah tuan. Ieu yah tuan tan jeumah meulintèe, pi pike mai eh lah. Tam neuk yue jak, han jak yah tuan tan jak. Alah, yah tuan meungai. Nyoe keuh meunoe. Kiban cara aneuk muda beuudép beuet, peugah peraturan. Beuneujaga. Hai aneuk muda, ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Teungku, meunyoe aneuk muda lam gampông ka na beuet, meuri lam gampông ka na akhlak. Sebab gèt han gèt akhlak ureueng deungon didikan agama, bukan deungon seukolah. Sekolah tidak pernah menerbitkan akhlak manusia, tapi yang membuat akhlak manusia berakhlak, itulah didikan agama. Meunyoe hana patéh, jeuet teungku meurumpok ngon lôn dakwah. Kita buktikan. Nyang peureté balap-balap liar, nyan awak sekolah bukan? Sekolah. Nyang peureté koruptor, sekolah, sekolah. Tapi kok mereka koruptor? Kalau mereka punya akhlak, nggak mungkin mereka koruptor. Ha, nyang keujeuet han gèt ureueng meunyoe kon deungon didikan agama. Nyang keulhèe peugah peraturan keu aneuk SMP, SMA. Aneuk SMP, SMA peraturan meunyoe keudeh-keudeh na i gampông dayah nyang jeuet mondok ataupun hana dayah balèe beuet. Sama-sama tanyoe ureueng gampông nyoe beujeuet keu Satpol PP aneuk gob mandum. Aneuk gob taeu lé geutanyoe, aneuk tanyoe eu lé gob. Peugah peraturan gampông, SMP, SMA malam hareuem duek bak keudè. Nyang muda-muda tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk jaga adoe-adoe tanyoe. Meunyoe meurumpok jeuem watèe beuet jih duek bak keudè kupi, jeuet mat bak geulinyueng, hue ucong balèe bi ék beuet. Soe hue aneuk-aneuk muda gampông, soe hue yah gob, hue aneuk tanyoe, yah tanyoe, ihue aneuk gob. Nyoe ata jameun neuuroe ubit-ubit lôn. Saléng teugor meuteugor jameun. Lôn teuingat mak. Ilôn lôn phon-phon piep rukok, glah 6 SD mak. Watèe deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok tutong jaroe, ya lôn takot Pak Geuchik jak peugah bak ayah lôn, lôn rukok. Nyan duek nan ya keu keuchik, aneuk miet awet nyoe, Pak Geuchik, bi kèh ya. Pak Geuchik lakèe kèh. Lôn woe sikula dari Meureudu, Pangwa 2 kilo. Lôn tapak lôn woe sikula. Até nama na meuseuyok boh maplam gob pai. Model wiet pucok keurundong na, na tengok ni. Na ju, sok nyoe. Wiet pucok keurundong, ya, hai. Pong, buk, maplam. Plueng. Watèe meureupah bak maplam nyan na ureueng, oh, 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 oh. Peubuet ma tu. Nyan meuplueng tah-tah sikula tinggai nan. Nyan dub nan ya meujameun. Aneuk miet lawét nyoe aci, hoi, kau buat dah. Ai, urusan droe. Na ujak lumpoh ma droe. Nyoe aneuk miet ureueng nyoe nangku. Bahkan jawaban mereka tak punya akhlak. Nyang keujeuet nyoe lôn mohon, meunyoe memang lam gampông na dayah na bilék, tapakèk dayah nyan nak maju. Aneuk poh 6 seupôt keunong bak dayah nyan, wajéb iéh inan, lheueh beuet suboh iwoe jak sikula. Dua boh manfaat. Generasi gampông seulamat, dayah gampông maju. Hana ijak ureueng Meureudu jak maju dayah gampông droe, hana. Nyoe jipeugét juga, insya Allah akan gét. Nyang meunyo ata nyoe hana peugét, nyang keu preh-preh ukeue ju. Neupreh-preh jak beuet keudroe ka. Keu neupreh-preh gét keudroe. Nyoe haba lôn nyang ka lôn peugah nyoe teuntang program gampông, bèk ilèe neuboh-boh. Keuchik bèk ilèe neuboh-boh. Neucok neubuliet-buliet neupasoe lam kantong. Untuk teuneuk neupèk ulèe nyoe. Ada syukur merdu peugah, beutôi jeulaih. Anda mamiet meuhana buet nyoe. Aci pikir-pikir, aci ruboh-ruboh tu. Meunyo pi beutôi telepon lôn tiga. Nah, bukti mina telepon dah beutôi, han telepon dah beutôi. Nam phom umi, umi oi, nam phom. Ah, meunyo muphom wa basa. Nyang keujeuet teungku, wajéb geutanyoe tamita ileumèe, lhèe boh ileumèe. Ilmu tauhid, ilmu fiqah, dan ilmu tasawuf. Ulama awai memberikan contoh. Ileumèe tauhid ibarat ta. Kenapa, Pak? Ileumèe tauhid ibarat ta, ileumèe fiqah ibarat tanah, ileumèe tasawuf ibarat pageue. Kalon keunoe. Kita yang berazas Ahlus Sunnah wal Jamaah, ilmu tauhid tak boleh lepas daripada dua imam, Hasan Asy'ari dan Mansur Al-Maturidi. Berbicara fiqah tak lepas imam yang empat. Berbicara tasawuf tak lepas daripada Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Ilmu tauhid, ilmu turi Allah. Mak, sifat kamalan Allah itu banyak. Yang wajib tateupeue 20 boh si. Yang phôn, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, sampai habis. Wujud artinya ada, ada Allah. Wujud geubagi dua. Na wujud li zat, na wujud lil ijad. Wujud li zat, diri zatnya sudah wujud, artinya wujud Allah. Sedangkan wujud li ijad, wujud ma siwa Allah, nyang kon Allah. Nyoe geutanyoe nyoe wujud lil ijad. Bahasa Gaza jih na karena na soe peuna. Bahasa ilmiah jih wujud li zat hana iduek hana. Meunyoe wujud lil ijad awai iduek hana, dudoe na. Phôn hana, watèe gadôh hana barô na. Idroeneuh Abu lahé thôn 70, thôn 69 hana, watèe ka iminah hana barô na. Nyoe wujud lil ijad. Wujud li zat hana iduek hana. Meunyoe Allah cit lam kana. Nyan tapeugah tauhid teungku, ureueng tam sangat-sangat. Oh, bom dan. Yang kedua, wajib meurunoe ilmu fiqah. Ilmu fiqah makna sah ibadah. Deungoe keunoe nyoe peureulèe, peureulèe deungoe keunoe. Mandum deungoe. Seumbahyang han geutueng lé Allah meunyo hana ileumèe. Ureueng geuseumayang na pakon akai geubrôk. Padahai janji Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bit keubiet solat mencegah perbuatan keji dan, tapi geutanyoe maken taseumayang maken brôk akai. Ureueng agam jak Jumat awai gobnyan ngon gob, geujak silop Swallow geupuwoe Mirado. Geutanyoe lé peurumoh, "Ayah pakon Mirado?" "Ya Allah, meutuka." Mungken mak meutuka silop Swallow ngon Mirado? Mungken. Meu ureueng buta turi Mirado Dubai, Swallow phui. Tapi lakoe droen hana peugah meutuka. Geuseumayang na bungong gob geujue. Geu janda bolong, mata-mata geubolong. Janda bolong, janda bolong. Meunyoe neujak meunujôh, pat nyang na lueng bungong leubue neuyue peudong tu, hai supir gadang ilèe. Janda bolong. Seumayang, seumayang, ata gob cok, seumayang, seumayang, lakoe gob. Lakoe tanyoe. Lakoe gotong royong. Seumayang, seumayang. Aurat buka. Seumayang, seumayang. Upat gob sabe-sabe. Jawabannya bukan salah solat, tapi tak ada ilmu tentang, inoe lôn peugah bacut sekilas mantong. Sigohlom tatamong lam seumayang, geutanyoe tatueng ie seumayang. Sigohlom tatueng ie seumayang, lé geutanyoe na tajak u mon tatueng ie, ureueng agam jih keunoe-keunoe. I kamoe agam meusok luweue u buet uyueb. Nyang muda-muda sok luweue u buet uyueb. Beudôh tueng ie, paleng-paleng teutarek luweue kon onoe sagai nyang ék-ék. Ubat tu ka hai ék-ék keunoe luweue u buet, mungken ék keunoe luweue u buet. Geutueng ie sira geudong. Ipo ie bak tembok, dari tembok hôi balah. Bak luweue, ék sah seumayang. Ka saboh. Nyang keudua, model teumpat toh iek na ikat bata. Nya ikat bata, inan lueng, toh iek lam lueng, nyoe inoe kran. Kiban darah. Cinu hana. Ngon kran jiôh. Tacok ata nyoe tahu bak kran han trok. Ujong-ujong theun ngon jaroe tampa. Treng, pak. Eh, sah seumayang. Oh, nyan ka ureueng agam ureueng inong. Kon toh iek, lôn toh iek inong nang. Ureueng inong, itanyoe kalon keunoe mak nyang geukheun wajah. Wajah nyan tamong rukon wudu. Wajéb rhah muka, nyoe bukon. Nyang geukheun muka dari phon timoh ôk sampai bak keue, neukatok lheueh blah uneuen sampai blah uneuen, nyoe muka. Apabila muka hana bulut walau si padé, han sah rhah muka. Meunyoe meunan mak meutuwah, ureueng inong nyang na dipeunteuk sawang, nyang intat linto barô sigli. Trok u teupi raya ibang luho. Kheun rombongan, "Oh, taseumayang luho lé jeuet." Linto barô poh 2 geutueng, beudôh mandum tamong meuseujid teupi raya seumayang lu. Ureueng inong geubuka dompet tuwoe geubah lip. Ya Allah, tuwoe geubah lip. Kiban cara lip nyang ka na bèk gadôh. Watèe geutueng seumayang gampék bibi. Bibi hana bulut. Bibi tergolong dalam zahir wa. Meunyoe bibi hana bulut, han sah rhah muka. Han sah rhah muka, han sah tueng seumayang. Eh, sah seumayang. Nyoe model seumayang nyoe. Artinya rukon seumayang padub boh, mak? Padub boh? Lhèe. Nyang phon wu. Niat, niat wujud. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asé, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna, rukon 13 miet geubagi lhèe, nyang phon lagèe lôn calitra, nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma barô fi'li. Rukon seumbahyang 13 peukara wajéb neuteupeue, wahé syedara. Peubuet seumbahyang sempurna lam donya, akhirat teuma geujok syeuruga. Peubuet seumbahyang sempurna lam donya, akhirat teuma geujok syeuruga. Nyan mah 13 boh. Rukon 13 geubagi lhèe. Nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhèe fi'li. Nyang brat kinerja rukon qauli. Syarat baca rukon qauli beuteudeungoe keudroe. Hanjeuet lagèe ureueng bisu. Hanjeuet. Peue lom lawét nyoe na ureueng seumayang hana meugerak babah lé. Nyan meunyoe na inong peunteut, geurukuk bak leumo, yue pak laju. Nyan lé panel irat hana muphom nyan. Itanyoe mazhab Syafi'i, itanyoe mazhab Syafi'i wajéb baca Fatihah beudeuh deungoe su keudroe. Nyan deuh deungoe su kadar ureueng normal, kon ureueng klo. Ka jeuet, meunyoe ureueng klo bèk geuku, "Bismillahirrahmanirrahim." Kon ureueng nyan kadar ureueng normal. Man teungku han deungoe bak gob beuka. Taseumayang 10 teuk. Ban 10 maséng-maséng deungoe Fatihah gob, Fatihah droe. Meurumpok deungoe Fatihah gob. Itanyoe seumayang 10 droe. Ban 10 treuk maséng-maséng deungoe Fatihah droe. Meurumpok deungoe Fatihah gob. Ah, ka. Kemudian mak meutuwah baca rukon qauli bèk meutuka huruf, bèk gadôh tasydid. Simak beugöt. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. "Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu," artinya, "Kepada Engkau kami," dikala gadôh tasydid. "Iyyaka na'budu." Pat beda, meunyo hana ileumèe hana teupat beda. Iyya agak meupleue na tasydid, meunyo gadôh pleue, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," gadôh tasydid. Watèe gadôh tasydid beurubah makna, "Iyyaka na'budu," kepada Engkau kami sembah, "Iyyaka na'budu," kepada sinar matahari kami sembah. Bahaya, Tuhan. Ukeue nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Sirata, jalan. Sad, sad, ra, ta. Sirata, jalan. Meuhayang seumayang, "Ihdinas sira," aja keu sin. "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Na mak umpung bieng nyang tupat. Ci neujak keudeh, beunyan laôt na teutap umpung bieng hana tupat saboh. Teutap muék-muék nyang keujeuet seumayang na. U rumoh gob pih taék. Pakon jih, "Ihdinas siratal mustaqim." Nyang keujeuet mak mandum-mandum beuna ileumèe agama. Nyang keulhèe saboh treuk mak wajéb meurunoe ileumèe tasawuf. Keupeue ileumèe tasawuf? Untuk jaga ibadah. Deungon na ileumèe tasawuf, taturi riya, taturi takabur, taturi ujub, taturi hasud, riya peudeuh-peudeuh amalan bak gob. Lôn, lôn jak beuet, na iteupeue lé gob, lôn cuma jak beuet. Alèh nyan nyang keudua, ujub, ujub hireuen droe keudroe. Ya Allah, lôn gasien, ya Allah, tapi ék kujok péng mulod 100 ribèe. Pakon jih nyang kaya 50. Hireuen droe keudroe, ujub. Alèh nyan nyang keulhèe takabur, adak meuhana droe keu gampông. Han lheueh dakwah meunan nyoe. Ah, takabur. Nyan na, walaupun lam negeri nyang kawan nyan na. Nyang beutôi cok uroe ka na. Buklam, alah na droe aku. Ha, neu singoh meuri ju. Nyan teuh ingat keu lôn, lôn buat malam nyoe. Ha. Nyan kata eu ai poh lôn. Alèh nyan deungon na ileumèe tasawuf taturi hasud, nyoe deungoe bahaya that. Nyoe hasud mak sampai pijuet nyoe. Hasud, 'oh taeu nikmat bak gob, adak jeuet nikmat gobnyan beugadôh. Dan gobnyan beugeujok bala lé Allah, nyan hasud. Gob bloe keulokah tanyoe tujoh. Barô iboh keulokah nyoe. Keulokah barô. Gob bloe moto tanyoe 'oh nama. Meuseu keu ibu droe bloe moto. Pak Geuchik, Pak. Oke, Pak Geuchik nyoe meunamu hana lôn dua ureueng gampông, ureueng gampông Peukara peugah bak Syedeh. Ho neujak Pak Geuchik, lôn neujak Medan. Ubit nak cok Pajero baru. Hah? Pajero? 700 juta. Pak Geuchik geujak aju, leupah Pak Geuchik trok Medan, icupo nyan payah ba rumoh sakét dulu nyoe. Ba rumoh sakét umum payah rujuk deh. Sesak tu. Langsong han lheueh nafah. Geuwoe Pak Geuchik Medan, geuwoe moto Fortuner kon Pajero. Nyang bak peurumoh geuh, ho teuma na dong, eh? Hai. Ka Erna sampai ho. Rumoh sakét. I Pak Geuchik ngon moto barô rumoh sakét nyan. Geupeudong moto bak ulèe kama rumoh sakét lom. Assalamualaikum. Keu rumoh sakét. Waalaikumsalam. Pak Geuchik piyoh. Peue sakét neuh? Hom, dipeugah dokto darah 600. Oh, meuhai that na, 300 baju ti. Ah, nyang keuh, Pak Geuchik sambung laju, ka geuteupeue darah ngon 600 sambung lé nyan. Nyang keuh, ilôn han teupeu sakét, dokto kujak Medan baroe. Keuneuk mita moto Pajero mai peugah, "Yue meuhai that 700." Lôn cok Fortuner beukah 550. Jadeh Pak Geuchik cok jadeh. Oh, geuseuôt jadeh Pak Geuchik, keunan nyang meunoe-meunoe rab lupat. I Pak Geuchik hana meunan até geubuka jeundela, geupeuleumoh moto ureueng sakét. Geubuka jeundela, "Eh, Pak, kak moto geupeudong neujinguk lé sigoe." Ha, geujinguk. Langsong meuninggai. Hana preh geudeungoe lé. Nyoe keuh bahaya peunyakét hasut. Ureueng na hasut sikana peue peugah, "Pak Geuchik bloe moto keuh lom." "Pak Geuchik moto barô." Peue péng kapah aja. Jalan ke BLT peugah dah. Hai, meunyoe hana paih péng gob ibi moto Medan. Keujeuet meusti peugah haba meukaleuh aju. Keujeuet nyoe gara-gara peunyakét hasut. Keujeuet mak meunyoe na tasawuf udeb akan mulia. Lam gampông hana karu ureueng meunyoe meungerti hakikat ilmu tasawuf. Deungon na tasawuf kita tawadhu. Kiban tawadhu? Meureundah diri. Pakon lam gampông karu mandum ureueng nyang na deuh beutôi droe salah gob. Ureuëng meutasawuf salah droe deuh beutôi gob. Lam rumoh tangga lakoe ngon peurumoh, meunyoe saléng-saléng meungaku salah na karu? Oh, lakoe ngon peurumoh, meunyoe saléng-saléng meungaku salah na karu? Lôn bôh cuntoh. Woe dakwah inoe geukheun lakoe bak droe. Ho teuma na lôn ayah. Malam nyoe lôn lakée meuáh bak gata. 2 minggu nyang lalu, hana sengaja lôn tampa gata u Pratah tu. Hana sengaja apa keuchik u Pratah. Meunyoe sengaja, keuluwa jeulaih po. Meunyoe peurumoh meuakhlak, peurumoh tawadhu, ayah, hana salah droeneuh ayah. Adak meukan babah mama meucah, mungken papa tampa mama. Ya, pakat nyoe peurumoh tawadhu, meunyoe sang peurumoh sawang hana lagée nyan. Peurumoh peuteuk sang hana lagée nyan. Ada cok. Awak teuh na lôn. Tapeumeuáh lôn beuh, makan. Lôn tampa gata mangat mantong. Tampa-tampa gob lagée meuáh aju. Hana meuáh, ureuëng aku meuáh. Nyan bék meunan meuáh. Nyang keujeuet rumoh tangga, lôn peugah rumoh tangga, dia tengok. Na teuh lôn pakai lakoe. Biasa. Jadi biasa, tinggai pakai, tinggai na ni, biasa. Pakai jak lé Pak Geuchik, peugah Pak Geuchik, gak lé woe lé bulan madu lé, dan nasihat dah. Pakai keujeuet, lé pakai rahmat sih dah. Mangat mi goreng bak teupeh aweuek ngon beulangong. Meukreh mangat, bék leupeh butôh punggong. Meukreh krah, nyan inan mangat mi, tapi mi leupeh geurutu, geurutoh beulangong. Di rumoh tangga meukreh, meusenggol sigoe-goe, hana masalah. Senggol nyan kheun, perpisahan awal langkah datangnya kemesraan. Jadi nak pisah sigoe-goe hana masalah. Bukan nyang paling peugah betul. Membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah dengan ilmu. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peusan bak ureuëng inong peunteuk sawang. Ireuneuh teuguwoe lakoe nak bék karu, bék tanyong-tanyong lakoe pat woe. Tanyong lakoe pat woe punca paké. Neu lôn bôh cuntoh. Geuwoe lakoe poh 11 malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe. Neupreh lé. Ha, buka pintoe. Langsung neupaké, "Hai." Idan sabe na hana woe, pat woe lé. Ana bak keudè, na beudôh. Bak keudè soe? Keudè Husni. Husni toh? Aneuk buah keudè. Buah keudè toh? Hai buah keudè, buah leman likot moh mak kah. Oh, buah leman toh. Leman ma tu. Karu muhan. Ureuëng agam sifeuet jih bingkeng. Sigoe dua goe aba-aba sat, keu lhèe goe aba sat, meunyoe ka ngeuh duit. Bingkeng ureuëng agam, nyang keujeuet bék tanyong-tanyong nyan, peusit teuwoe lakoe tanyong, "Ayah, capek nggak? Ayah na hék, hék. Bu ék nyoe. Peugah jus, jus wortel, bék jus, jus ka peugah ié teh, teh pun, teh tadi. Peugah jak likot, peugah. Keu lam peurumoh tanyoe teungku jak pulang ka dua SD. Pikiran ni. Kiban teh tadi. Bak ma bukoh nyoe deungoe teh tadi nyan. Hai, beutôi deuh ureueng inong icok bubuk teh pasoe lam ciri. Icawa, icok taloe diikat bak ciri meuihut na. Hai putra nyan teh tarek hana habéh-habéh lé bangai. Ban tapeugah man peurumoh lam luwa sideh jak gula. Keujeuet teuh geuwoe lakoe, neuleng ié keu lakoe, neupeujeuet ié keu lakoe, neurot lakoe, neuklik lakée meu'ah. Ayah. Ayah. Baka klik, deuk aku. Ka. Ayah, neupeumeu'ah that-that lôn. Lôn lagée nyoe, ayah, kok that that lôn ngon droeneuh, ayah. Neupeumeu'ah, ayah, bu. Ka peugah lé, ayah. Pokok jih neupeumeu'ah. Ilôn nyoe kupeugah, neupeubungé, neupeuneucre, kupeugah. Lôn, ayah, kok brat that ngon droeneuh, ayah. Lagée nyoe, ayah, lôn kuselingkuh. Ngon soe kuselingkuh? Ngon Bang Ramli. Treb ka? 3 buleuen. Teuma ka ulang lom, han lé. Meunyoe lakoe na iéleumé, igusuk ulée peurumoh, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah gata asoe syiru. Mak, meunyoe na lakoe lagée nyan geuakai, seunang neuh? Heeh. Teuma nyang kana na lagée nyan? Rot di. Nyoe meuruku hi muka, meuseu lagée nyoe hi muka lakoe neuh sang. Meunyoe nyan neupeugah, neupeugah ka neumeuseulingkuh, sang. Lam kotak penalti 12 paih meudepan nyoe. Ka jeuet tanyoe lakoe lheueh peumeu'ah peurumoh klik droe. Pakon neuklik, ya, amé kuburan, ya. Lom. Ayah, pakon neuklik. Meugeuteupeue ka. Ilong lagèe kah di. Ikan lé buleuen, ikan meubuleuen ya. Ayah ngon kau ilong toh, ngai Fitri likot mo. Ah, keujeuet lam rumoh tangga sama-sama mengaku salah, insya Allah dapat diperbaiki. Membangun rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, saling pengerti. Alèh nyan rumoh tangga mak beuna kerja sama walau tak sama kerja. Hai lakoe, iseumurah lé peurumoh na dai ija lé droeneuh. Teuma lawét nyoe pat ta-eu wie uneun. Hak tadai aja ikheun lagèe, lagèe galom meukawen, ha? Sabab muphom ureueng asai ka lheueh meukawen, dumpeue-dumpeue buet peurumoh. Nyang keujeuet cukôp hék taudép sajan ureueng bangai. Meunyoe ureueng gampông na ileumèe hak kamoe teungku madé ija peue geukheun, teungku nyan muphom. Rumoh tangga kerja sama walau tak sama kerja. Man meunyoe taudép ngon ureueng bangai, mak bèk jaga ureueng gampông, peurumoh bangai hék. Kamoe malam peurtama meuwoe u rumoh, bèk tamong lam kama ju, dong pintoe kama. Baca kulhu lhèe goe, falak lhèe goe, anas lhèe goe. Baca doa hubungan. Meunyoe roh peurumoh muphom, ikheun lé peurumoh, "Ya Allah, lakoe lôn meungerti agama geubaca doa, bèk iganggu hubungan kamoe dua." Meunyoe roh tameukawen ngon peurumoh bangai, bèk sama diak pintoe nyan, keunoe baju. Peurumoh bangai. Lôn kuteupeu hana nyambung lé deungon su putôh nyan, ya kan? Nyang keujeuet tapeugah dakwah lam kawan manyak apa hai? Dakwah nyoe kupeugah laju, kupeugah laju. Nyoe kupeugah, gara-gara putôh nyoe kupeugah laju. Dari meunoe kupeureumeun dah. Paleng mangat dakwah blah deh gurutèe. Blah deh gurutèe hana mainan bak dakwah hana soe mukat. Itanyoe teungoh dakwah teungoh pepo, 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 pepo. Ladôm teungoh dakwah teungoh mukat puyôh, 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 puyôh. Puyôh, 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 puyôh. Hana ya geubeudôh puyôh mukat boh nyan, hana ya geuh. Na ladôm teumpat dakwah imukat iték. Na dakwah. Paleng kacau dakwah nyoe. Dakwah. Nanti tiga gam sapat lebih nyaman dah peugah haba. Hana. Hana boleh aku na ramé dakwah. Dari atas betul-betul, pung, betul-betul. Nyoe kami nyoe drama lain dari Pidie, ya, Meureudu, Bireuen, keunoe, tetap lagèe nyoe dakwah. A, i, mua, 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 oh, gitu. Nam deh tiga-tiga meusapat lagèe nyoe, meunyoe tajak beuet hana ramé lagèe nyoe. Hana peugah bupah, cepat. Nyang keujeuet meunyoe roh na ureueng-ureueng pendakwah nyang hana konsentrasi, habéh laju. Gadôh konsentrasi, tinggai konsentrasi, lagu pajoh laju. Ah, ini lagèe buet droe ni kan. Nak peugah dah meutak nyan. Nyang keujeuet tak nyan kon ureueng nyang bodrek, ah. Kheun ureueng jameun, han mangat buet sapeue meunyoe gohlom teungeut sinyak. Jiôh that teurakém bawah. Ka lagèe na malam nyoe, nyoe ada kira. Nek kamu butuh bawah tu, nek. Aja pek dah betul, puk dah betul. Buka. Walau maksud haba lôn tuan mak, meunyoe meunan mak payah meurunoe ileumèe ka. Woe bak sat inti haba meunoe. Nyang peurtama, lahé Nabi Muhammad rahmatan lil, nyang keudua, geupeujeuet geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas," adalah kamu sebaik-baik umat nyang neupeulahé keu manusia. Nyoe geutanyoe nyoe sigét-gét umat nyang neupeulahé keu manusia. "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar," sama-sama mengajak manusia bak kebaikan dan tameutham-tham bak buet mungkar. Malam nyoe lôn tuan peugah di gampông Peunteut Sawang nyoe, lewat peuringatan dakwah, mari sama-sama tapeujiôh buet mungkar nyang neubeunci lé Rasulullah. Nyang peurtama, bèk na lé di gampông nyoe judi. Nyang keudua, mabök. Nyang keulhèe, zina. Nyang geukheun deungon judi adalah tiap-tiap sesuatu yang punya taruhan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Hana meucéh maén péng-péng. Bèk teubayang judi tok maén péng-péng. Maén ludo nyang talo-talo tinggong judi. Duek bak keudè kupi maén seukak, nyang talo-talo bayeue ié judi. Duek bak keudè kupi maén batèe, nyang talo-talo geuti-geuti geulinyueng judi cit. Hana mungken maén péng-péng. Mak, judi uroe nyoe beda ngon judi jameun. Watèe masa muda-muda lakoe droen maén judi lam uteuen. Kueh meja judi nyoe, bèe panggong nyoe, dua goe panggong nyoe, kueh duek maén judi, cah uteuen. Teumpat maén judi jameun lagèe umpung bui. Sehingga itamong bui keunan geubeudôh ureueng maén judi geuplueng. Ibui ilét ipike ngon kai plueng. Uroe nyoe maén judi bak keudè kupi, maén judi bak akhé meulasah, maén judi lam meuseujid, dan khatib baca khutubah. Judi uroe nyoe domino, scatter. Nyan, nyan mak. Gara-gara game domino abéh peubloe lumo-lumo. Le ureueng uroe malam ka abéh pungo. Na stop mak. Ngon peurumoh karu sabe-sabe mak. Lôn deungoe beurita bak Instagram, di Pidie meloncat perceraian selama game chip. Pane meulakoe han tanggung lé rumoh? Ka lheueh ngon chip, ka dua geuchip peurumoh. Peurumoh keu muda-muda mantong pada mantong peureulèe chip. Tapi lalè ngon chip. Chip nyan na muphom reuneuh mak. Meunyoe jameun buntut. Buntut jameun imita leumbôi. Uroe nyoe tinggai bloe saboh bèe 70 ribèe. Hana trok 5 menit nyan ka abéh. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Boh 100, boh 50 nyan pih saban. Tuha muda pungo keu chip uroe malam. Hareukat cula calo abéh keunan. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, agen chip uroe dunoe barô keumah. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, agen chip uroe dunoe barô keumah mai. Ureueng maén chip, ureueng sediakan teumpat imaén chip, ureueng beuet ié keu awak maén chip walaupun peubloe ié, ureueng sediakan jaringan keu awak maén chip, saban dosa ngon awak maén chip. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa syarikun lah. Ureueng bantu maksiet-maksiet. Wahai abang-abang lôn nyang maén chip, sadarilah dan insafilah. Itu sebuah permainan yang diciptakan oleh Yahudi. Lôn lam ban-ban nyoe Abu Cut, adék ayah lôn tuan neuwoe bak Allah. Keuluwarga, seupupu lôn mandum di Jakarta. Woe keunoe gampông kareuna Abu Cut woe bak Allah. Lôn tanyong, di Jakarta na chip? Geutanyong bak lôn, peue teuma chip nyan. Tapi dengan program kafir ingin menghancurkan generasi Aceh. Chip diciptakan lam masa pandemi corona. Di saat aneuk-aneuk bangsa hanjeuet jak sikula, mesti belajar online, diciptakan sebuah permainan domino dan beuneuteupeu lé droeneuh, game chip nyoe meloncat bahaya jih leubeh daripada bahaya sabu-sabu. Uroe nyoe dum peurampok-peurampok mandum keu chip, item peubloe nan dayah, sawak reudak beuraya-raya jak mita seudeukah lam gampông-gampông, tujuan keu dayah, padahai ujong-ujong ngon bloe chip. Uroe nyoe Teungku Meuduah nyang paleng sakét dalam chip na istilah penghinaan, yaitu terhadap boh seudeukah. Hai, pane boh seudeukah ma keunan? Nyan meunyo yakin neukheun nyan boh seudeukah, murtad neuh. Melecehkan hukum murtad, Teungku. Judi na hareuem peue hana? Ureueng maén chip han sah jeuet keu wali nikah. Ureueng maén chip han sah jeuet keu saksi nikah gob, pasék. Na geumbong, na geuh deuh. Toke-toke chip na geuh deuh. Nyang wéng-wéng na deuh, na deuh, na deuh. Nyang ma keuh. Dubnoe bala geubri lé Allah hana sadar-sadar lom. Uroe-uroe malam duek keudè kupi abéh umu-umu nyan. Hareukat na péng 100, 200 phak. Lakèe péng lé ureueng chip 50 ribèe geubloe breueh hana péng, nyang keu chip lé empat nyan na péng. Nakeuh na teubiet bahasa asli nyoe teubiet. Sakét meuneukan. Nyang keumeunang dekat icai. Jadi, iya. Beda keunoe, beda. Hai mak, Meureudu, gampông lôn. Lôn 30 thôn umu barô. Lahé lôn 90. Lôn aneuk miet, tapi ka na ma aneuk miet dan ka na aneuk miet. Mai barô saboh, aneuk barô saboh. Berarti na program tamah, ma pajan lôn. Akan kuperjuangkan hingga akhir hidupku. Tapeugah aju ilée, kan nyata geuyue Nabi nyan, tu dah tu. Buka. Ireuneuh nyang maén-maén chip di keunoe dia. Neuduek bak keudè kupi poh 8 sampai suboh. Geutanyong lé Allah, teungoh teuduek bak Allah. "An umrihi fima afnahu," umu nyang lôn jok pat tapeuhabéh. Jawaban, ya Allah, bak chip. Nyang keudua, tacok péng tabloe chip, "Wa ma anfaqahu an malihi," ho tapeuhabéh daripada harta. Bloe chip. Alèh nyan teukeudi meunang chip, geutanyong lé Allah, "An malihi min aina iktasabahu?" Dari pane harta kah ka usaha? Geutanyong lé Allah. Nyang keujeuet, lôn sayang lôn mak, lôn kalon. Ureueng tuha mak. Peusan ié kupi pancong nyang meunan tumpah ulèe. Pernah ikhé Abusyik lé? Hi, ikhé Abusyik, gampông saboh en. Saboh teh. Oh, mantap. Duek tumpah ulèe, lôn na video bak HP lôn mantong. Malam baroesa aku nak dakwah daerah Barat idéh. Kuduek keudè kupi. Abusyik nyan nyebut kamera, ya, kau doa kah? Sana jeuet kau tonton lah. Astagfirullahaladzim. Ho ka nyang muda-muda sadar nyoe. Ci bayangkan dubna ka bri péng keu chip nyan, dubna ka. Ci bayangkan. Lagèe piôh nyoe harapan lôn, meunyoe ureueng nyoe cinta keu Nabi Muhammad, neutem gotong royong lagèe nyoe, neupeuhabéh péng neusewa sound system, neupeuhabéh péng neuhiah-hiah gampông deungon alasan cinta keu Nabi. Meunyoe cinta keu Nabi, tinggalkan perbuatan yang dibenci oleh Rasulillah. Ka, bèk panyang that inan. Kok beungèh, kok teupèh gob. Sebab jameun nyoe ni teupèh-teupèh gob. Nyang keudua, pinah lam gampông mabök, bahasa kitab muskirun, bahasa ureueng ikheun deungon nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif, narkotika, heroin, morfin, kodein, demerol, metadon, alkohol, toh-toh teungku, bir, Grandstand, whisky, brandy, double white. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, berbentuk tepung putih geupeunan sabu-sabu. Nyoe beuteupeue lé droeneuh mak, sabu-sabu nyang na di Aceh beda ngon sabu-sabu i luwa Aceh. Sabu-sabu nyang na di Aceh, sabu-sabu bersubsidi. Ada jih jeuet peubloe boh 20 ribèe. Meunyoe i luwa Aceh hana sabu-sabu 20 ribèe. Nyang keujeuet adak gasien-gasien that aneuk muda, tiep sabai na boh 20. Boh 20 dua gah hirup. Lheueh dot cok asap. Habéh. Meunyoe boh 100, hirup limong goe. Dikala aneuk bansa ka candu deungon sabu-sabu akan keunong peunyakét paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu yang berlebihan. Oh, eu ureueng ramé malèe, teudeuk ureueng ramé malèe, dan bahaya jih meunyoe hana ngon dikonsumsi laén babah meukab-kab. Nyan peugah haba lagèe uleue deuk. Nyang teurakhir zat adiktif dua macam, zat uhu nyang na bak lem cap kaméng. Nyang keujeuet teuh hana péng ngon bloe sabé, ujong-ujong bloe lem cap kaméng. Baroesa keunan i Jakarta, i video, aneuk miet jalanan ipiep lem cap kaméng, geutanyong pakon kah kapiep lem cap kaméng. Ada abang-abang yang nawarin kami hisap sabu. Kami nggak punya duit. Nyang na keu lem cap kaméng. Plôk lem cap kaméng bak idong ibu. Man lem cap kaméng deungon tapok iban hi mak. Iteubiet lindé. Nyoe kejadian demi kejadian yang terjadi dan ata nyoe ka na di Aceh. Yang terakhir, nikotin nyang na bak bakong ijok alias ganja. Lôn yakin lôn, ureueng gampông peunteuk sawang hana nyang piep ganja. Hana. Ukheue-ukheue ganja meuruboh. Ha. Sabab uroe nyoe hana meu ganja lé. Nyang piep ganja ketinggalan zaman. Yang terakhir pinah lam gampông zina, nyoe deungoe beugöt. Terjadi zina tiga faktor. Yang pertama gara-gara pergaulan bebas. Neubiarkan aneuk lam pacaran. Ho gata adoe lôn nyang inong-inong. Bèk teupeungaroh ngon haba mamèh awak nyoe. Nyang korban gata keu awak nyoe. Nyang gadôh peurawan gata keu awak nyoe. Nyang ulu gata keu awak nyoe. Nyang jeuet keu aéb ma ngon yah keuh gata keunoe ayoe. Meunyoe aneuk droe ka jiteupeue jak cok-cok lé agam, neubiarkan aneuk ijak meucewek-meucewek, nyan PRW-nya dikhawatirkan. Muphom PRW? Aji ona mantong hana payah Aceh lé. Peue lom neubi idin aneuk neujak cok lé agam, na neubi idin mak neujak cok-cok rumoh? Hana. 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 Di gampông nyoe hana jak-jak agam rumoh. Hana. Ya Allah, berkat khanduri maulid dan berkat dakwah bak malam nyoe, ya Allah. Andai kata ureuëng nyoe geupeungeut lôn, ya Allah, bak geuduek bék jeuet geubeudôh lé. Amin, ya Allah. Teuga treuk, teuga treuk. Na jak-jak agam rumoh mak? Nyan keuladôm na doh na. Peue lom jak ngon Honda Raya su nyan, su mata ni. Assalamualaikum. Beudôh mak beunteuk. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Helmi lagoe. Na pakan, ya? Na Fitri. Fitri, Bang Helmi keu. Mamak bilang mantap, Dek Pit geusiap-siap, Dek Pit. Beudôh baga-baga manoe-manoe, soe bajée, soe jilbab, peutak. Mak, izin mantong ya, Fitri keu Bireuen mantong, apa enak? Meubikin laptop, laptop ka rusak. Beudôh beurangkat, hai mak, meunyoe Honda Warrior nyan, han jeuet ceudeh jih. Hareuem ceudeh. Han mangat laju sakét kiri tu. Wajéb pang. Honda Warrior beda ngon Super John lakoe droeneuh. Super John sila saré maken tapang likot ibeudôh keue. Honda Warrior maken iduek likot maken meusinyok keue. Kadang-kadang sila jih meunoe, nyoe sila keue, nyoe sila likot, nyoe anoe selesai. Ha, meunoe. Artinya, mirip ureuëng agam ngon ureuëng inong. Sama dengan ureuëng agam ikeue, ureuëng inong likot. Nyan meunoe posisi jih, nyan ôk leubeh ulée ureuëng inong, nyoe inoe ulée ureuëng agam. Teuma meunyoe ipang likot agam nyan, nyoe inoe ulée aneuk agam. Teukeudi jalan, jalan teubiet keunan nak nyoe. Lagée riyeuk jalan, na, na. Nyan tairhem putra keunong bak ulée sigam nyan. Teuma meunyoe ureuëng agam reutak-reutak nyoe nyan keunong bak ulée, kan lagée keunong kontak lé seutrik. Trrrr, beuna-beuna. Ya, teuh pak beudôh. Ya, teuh nyang ibang nyoe hana beudôh-beudôh. Beudôh beurangkat jak lah binéh-binéh laôt lah. Pilih tempat yang agak romantis sedikit lah. Yang na gambar-gambar love you na. Duek-duek peugah pula agam mulia sangat. Ha, imat jaroe. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Dek, ya bang. Tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu. Ombak tu kan bicaranya di pesisir pantai. Kalau adik tu bicara di hati abang. Pinang nyan jak sekolah SMA, jak sekolah kuliah. Oh, deungoe haba nyan bulée geutik idenden. Han seulamat aneuk bak zina, han seulamat pakon. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih nyang dilantik jadi PNS bagian goda-goda ureuëng meuzina, artinya itulah namanya Akwarun ataupun Akwar. Iblih nyang bernama Akwar nyan mandat jabatan jih dari phon na donya hingga kiamat donya, hana jak jaga leumo kubeue jih, tem sapat sidroe ureuëng inong sidroe ureuëng agam, ipruh bak keumaluan ureuëng agam, digeusuk bak kudok ureuëng inong. Ureuëng agam seumaken syahwat, tiang Telkom lampu hu ju-ju, ureuëng inong kudok. Leupep, leupop, bep, pop, bum. Pajan teukeujot, watée ka lheueh. Tiang gon ka patah, bola ka beureutoh. Arok kheun, "Abang jahat kali. Abang merampas kesucianku." Iya, abang jahat. Keupeue lom tiang gon ka patah. Baru abang jahat, meunyoe roh agam geuakai, bèk ka buet minggu keu menikah. Meunyoe roh agam geuakai, hai, ka klik keunoe. Ka gen maya. Ilong ka pulakée, meulakée ka peukabi. Até meunan kiban hi. Merana, kini ku merana, kesucianku hilang entah ke mana. Keupeue lom? Teungku, hana peue-peue si kakak ka rayeuk. Makin rayeuk, makin jarang lom. Hai Teungku, aneuk lôn si kakak itunangan ngon Teungku. Teungku nyan na gak beuet 10 thon. Man geujak cok si kakak that geujak pakat jak u lhok, jak beulanja bajèe nikah. Hai. Hai. Neupike droeneuh teungku nyan hana alat tajah nyoe. Teusuet ija krong. Han seulamat, adak ngon teungku pih han seulamat. Maka peue dak keu teungku, anak keu teungku lom. Kupeugah, Syekh Barsisah, siribèe leubeh aneuk murit lam awan, gobnyan itawan lé sidroe ureueng inong. Neupiléh meuzina ngon lôn, peue neupoh aneuk lôn, peue neujieb minuman. Syekh Barsisah geupiléh jieb minuman, lheueh geujieb minuman, geumeuzina, lheueh geumeuzina geupoh aneuk miet. Syekh Barsisah, aneuk murit siribèe lam awan. Aneuk murit lam awan. Itanya teungku uroe nyoe, aneuk murit meuiah di ma itu lom. Keujeuet ilôn teuka baca koran, seorang pimpinan pesantren éh óh dengan muridnya, hana pikiran meunimong. Pakaian akwar hana jih teungku ngon teungku. Nyang keujeuet bèk meutoe-meutoe keunan. Pan. Taleh luwa, ina hana peutaleh-taleh dah. Brrr. Habéh, habéh nyoe. Keujeuet lôn pingat bak gata, ho gata adoe-adoe lôn, inoe jih ka peugah. Lôn aku pun lôn jaga droe aku. Iji zina nyan hana payah protokol jih. Nyoe meunan langkah pertama. Hana payah jih. Asai kamoe pau, pah laju. Beureuséh lagèe nyoe theun tiko. Ata ka rhot lam pak, pup laju. Awak nyoe ka jauh keudroe jurus na bawah nyoe. Jauh keudroe, oi. Aku pengen buktikan cintaku padamu. Jaga droe, na deungoe? Na deungoe? Yoh mantong asli bèk tabi-bi ban saboh nyan. Watèe tinggai barang ronsokan, barô keu suami nyang haleue. Nyan nyang sayang teuh. Watèe asli pangkai sikrek somai. Watèe keu lakoe biet-biet 20 manyam. Itu pun nyan malam pertama, ya Allah, ya Karim. Mantuha ga. Jaga, tapi lôn yakin di gampông nyoe hana makan. Hana makan. Aneuk dara gampông nyoe gak-gak mandum makan. Peusoh-soh keudeh hai. Madui pakai rok, tok bak sipai ngon tok lôn laju. Yang kedua, penyebab zina gara-gara media elektronik. Nyoe HP nyoe mak leubeh bahaya bak burông tujoh. Meuseu aneuk muda nyoe na timang burông tujoh, aneuk droe di éh lam kama, ineuk pugoe ngon burông tujoh han jaga. Nyoe inan nyan kama sinang nyan, nyoe inan aneuk muda itek keu nyan. Hong dadat naumu naubat ruboh pisang mu ruboh pisang klat. He, jén pari gunong kong gunong gurutém sapa keunoe bakée sigra ka putroe Fikri aneuk bang baka. Peuh. I Fitri meugroe-groe deungon nyan. Tapi meunyoe ngon HP. Trrr. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Pak keuh? Lam kama. Mantong keuh? Sidroe. Ka buka jendela, abang bak jendela. Sidroe lam kama. Ira depan teupue pak lam kama droen. Nyoe aba nyoe kupeugah na keujadian, ku keuneuk peugah bak droen bèk keujadian inoe. Itamong keunan lam kama teungku poh 9 malam, iteubiet teungoh 5 suboh. Poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, teungoh 5, 7 jeuem teungoh. 7 jeuem teungoh. 7 jeuem teungoh. 7 jeuem teungoh baru iwoe. Makiban hi ureueng. Neupeuduek, neucroh bada beungoh. Bada beungoh neucroh mantong kreueh keureupéng, neupeuduek bak keudè kupi. Poh 7, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, teungoh 3. Cina eu bada nyang kiban hi. Amono. Minyeuk ka mabrak nyan. Itanyoe ngon lakoe beudôh tahajud meudoa. Ya Allah. Neupeujiôh bala, ya Allah, di Aceh. Nyoe corona, ya Allah, ka le aju-aju di Aceh. Corona lam kama sinyak hebat. Meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," lam kama, "Masya Allah, masya Allah, masya Allah." Nyan kama sinyak mulai malam nyoe singoh beungoh. Na péng neubloe beusoe, na alah jeurijak, hana beusoe, neucok réng neupèh, hana réng nak koh toke dupang cok di glé neupèh. Han seulamat, han seulamat. Kok jai zina di Aceh, luar biasa zina di Aceh. Aneuk-aneuk Aceh nyoe peue jaweueb? Teungku, dosa itu perkara akhirat, itu jawaban. Lôn mak nyoe peugah bak droeneuh. Na lôn buka Instagram tapi bukan nama nan lôn, penyebaran kubu foto-foto gob lôn. Lôn kalon mak permainan Aceh, demi TikTok mengorbankan segala-galanya. Lôn pengen TikTok lagèe India, nyan jih-jih lagèe India. Hana jipeugöt gaya nyan di Aceh, ijak u Jakarta, ijak u luwa daerah, nyang mita tempat-tempat nyang jeuet demi TikTok. Kita peugah, dosa itu perkara akhirat. Dan dikheun lom Teungku, gak usah urusin neraka orang. Syurga mu aja belum pasti. Nyoe bahasa. Nyoe bahasa ipeuteubiet lé aneuk Aceh. Nyoe bahasa ipeuteubiet lé aneuk Aceh. Beudebu. Bala akan Allah peutreun meunyoe rakyat zalim kepada Allah. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun." Tidak Kami hancurkan suatu negara, kata Allah, illa zalimun, kecuali mereka zalim. Dalam surah Al-Kahfi ayat 59, "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Demikian negeri telah Kami hancurkan, kata Allah, lamma zalamu, manakala mereka zalim. Wahai adoe-adoe lôn nyang dara-dara, mulai malam nyoe, duek lakèe bak Allah, "Ya Allah, neujaga lôn, ya Allah, neutulông lôn. Bèk neupeugrak langkah lôn bak buet maksiet keudroe, ya Allah." Nyan ubena agam nyang telepon-telepon ka sép malam nyoe. "Cut Bang, aku membutuhkan bukti cinta abang sama aku, bawalah aku ke KUA." Ikèe abang, ikèe abang lé ngon droe, meuthon-thon abang droe. Han teungeut malam mata-mata, kulhok rusok-rusok, pulang pruet-pruet, ijo leubo-leubo, kuitam, kubah abang droe malam. Pulsa HP peu amak abéh, han teungeut kutan di malam. Hi-hi, yuka boneng gara-gara droeneuh. Ka sép malam nyoe mina cinta, geulong bak KUA ka meurumpok, hana ni alim ma laju deh. Meunan sikrek bèk saleh, hana mampu, hana apa-apa saleh. Ka, woe lam maksud, nyang keulhèe. Penyebab nyang keulhèe adalah terjadi zina adalah gara-gara pakaian. Nyoe ureueng inong sôk bajèe bèk galak sôk-sôk bajèe keutat. Ureueng inong wajéb tôp aurat dua. Umi deungoe beugöt, wajéb tôp aurat dua, mak. Tôp beuntuk, tôp warna. Kiban makna tôp beuntuk, Teungku? Nyang cot bèk deuh cot, nyang lhôk bèk jipui gob na lhôk. Phom, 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 phom. Bèk beumeuri na pinggul, bèk beumeuri lé pinggul nyan. Lôn kalon lawét nyoe di keudè kai muka pinggul palsu. Sehingga ureueng nyang pijuet-pijuet gak bloe tanyai keudè. Beuti galak bangga gobnyan beubeuntuk tuboh gobnyan kalon lé gob. Memang mak meunyoe neusôk bajèe paih badan droeneuh hi muda, beutôi buah. Sôk bajèe keutat cantik, sôk luweue keutat cantik, tapi gata geutarek dalam nuraka. Mulai jinoe nyan bajèe keutat bèk lé tangieng. Siluweue legging meubèk tarawang. Mulai jinoe beudôh tataubat, tapakèk bajèe bèk keutat-keutat, nyang sedang-sedang saja, nyang sedang-sedang saja. Na deungoe, Umi? Bèk deungoe-deungoe mantong, hai lôn peugah, boh. Nyoe peugah nanti. Hai. Hai. Ha, depu tahu. Empat mazhab sepakat. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, gaki ureueng inong aurat. Gaki. Kon cadar, cadar na khilafiah. Gaki hana khilafiah, peuet boh mazhab sepakat, gaki ureueng inong aurat. Mandum na dosa, bèk ilèe lôn peugah nak pakèk daster setengah tiang. Meuneu jak u luwa hana stoking dosa. Man peurumoh Teungku Pulan na lagèe nyan, man dak peurumoh Teungku Pulan hana dosa, dosa jih. Gaji huköm keu mak teungku bak kitab. Almarhum Abu kamoe, Allah maghfir lahu, Abu Qasim TB Bireuen. Neuk huköm kon bak teungku bak kitab. Contoh, mumat jaroe inong agam na dosa? Na hareuem? Man teungku jih na geumat, adak teungku jih ka jeuet dosa. Nyang keu jeuet huköm bak teungku. Maka kadang-kadang kon salah teungku, salah ureueng inong. Pakon han geuculok jaroe lam jilbab. Man jilbab pih bek geupakai. Cit lôn raya sab Jumaah nyan kan. Pai teungku hana geubadak ka mungken geusilak jakrong umat ngon droe. Deuh gob. Droeneuh nyang na jilbab, neuculok jaroe lam jilbab, teungku meu'ah beuh. Nyoe jilbab, ya, na mak nyan. Bak teumpat-teumpat nyoe teubiet gob laén. Ah, beuleuh that. Nam ho mak. Nyang keujeuet segala sesuatu butuh, maka mak lôn mohon mak, mandum geutanyoe na dosa, sigét-gét manusia nyang mau taubat daripada kesalahan. Sikrek kata-kata indah lôn peurunoe bak droeneuh. Orang baik punya masa lalu yang jahat. Kita orang jahat punya masa depan yang baik. Maka perbaikilah dirimu menjadi manusia yang baik. Tapi ingat, jangan lambat memperbaiki diri karena kematian tak menunggu perbaikan diri. Muphom mak? Keusimpulan haba, dua boh sagai. Nyang peutama, lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Nyang keudua, jeuet geutanyoe umat sineugét-neugét umat, umat Nabi Muhammad. Nyang peutama, lahé geutanyoe rahmatan lil alamin, lahé Nabi Muhammad rahmat. Nyang peutama adalah Nabi mempersatu umat, tanyoe masyarakat beubersatu lé Maulid. Nyang keudua, tanyoe ureueng inong hebat beureukat Rasulullah, beuingat keu Nabi. Nyang keulhèe, agama nyang neuba Nabi itulah Islam. Meu sayang keu agama, meu sayang keu Nabi, jaga agama beugét, bèk geutanyoe roh lam ureueng menghujat, mencaci, menghina-hina agama Islam. Nyang keudua, tanyoe selaku umat Muhammad tugas amar ma'ruf nahi mungkar. Pinah keumungkaran, bèk na lé judi lam gampông, bèk na lé mabök, bèk na lé zina. Mudah-mudahan lewat dakwah malam nyoe na manfaat keu lôn dan keupada geutanyoe banmandum. Nyang jeuet meudoa, neubeuet jaroe tameudoa. Nyang han jeuet meudoa, ka jeuet beuet punggong jaroe. Jeuet meudoa, meudoa? Hanya beuet punggong jaroe. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. يا الله يا سلام سلمنا والمسلمين. يا الله يا غفار اغفر لنا والمسلمين. يا الله يا رحمن ارحمنا والمسلمين. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة مقبولة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة نصوحا، ولا تجعل توبتنا يا مولانا توبة مردودة. يا الله يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الأحوال. يا الله يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى طلب علمك وعلى معرفتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم.